Үтүө сыһыантан үөрдүн сүрэхпит, сырдык мичээртэн сырдаатын тулабыт. Үтүө сайыҥҥы сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо туруҥ уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ биһигини кытары бииргэ буолуҥ. Саха телевидениетыгар саҥа күн биэриитин саҕалыыр Эһигинниин эпииргэ баарбын мин ытааччы Пелагея Буртахова. Бүгүн номнуо нэдиэлэбит иккис күнэ оптуорунньук, бэс ыйын ахсыс күнэ. Бүгүн аан дойдуга океан күнэ, ону тэҥэ Арассыыйаҕа социальнай үлэһит күнэ. Манан сиэттэрэн биһиэхэ ыалдьыттар баар буолуохтара, биһигини кытары бииргэ буолуҥ диэн бука барыгытын ыҥырабын. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон билигин сарсыарда эһиги сарсыардаттан эрдэ тураат, сотору кэминэн сэрээккэлиэхпит, аһыахпыт, уонна оттон Дьон дьэ маннык кэмнэргэ дьыл кэмин уларыйыытыгар тугу таҥнабыт диэн оттон элбэх боппуруос турар буолуохтаах. Дьыл кэмин уларыйыытыгар киһи таҥнар таҥаһа былырыын тугу кэттим этэй, туох хаҥа таҥас ылыныахпын сөбүй диэн. Эһиги ыскаапкытын арыйа биэриҥ уонна дьэ көрүҥ. Эһиги таҥаскытыгар ханнык өҥ элбэх эбитий? Хайдах өҥнөөх таҥаһы эһиги кэтэр эбиккитий? Оттон учуонайдар этэллэринэн, эн хайдах өҥү кэтэҕин даҕаны, Эн майгыҥ-сигилиҥ оннук эбит. Дьэ ол туһунан бүгүн биһи кэпсэтиэхпит. Баһаалыста ыскаапкытын арыйан көрүҥ уонна ханнык өҥ эһиэхэ дьэ таҥаскытыгар элбэх эбит эбэтэр билигин эһиги хайдах өҥнөөх таҥаһы кэтэ сылдьаҕытый? Суруйан ыытыҥ биһиги ватсаппыт нүөмэрбит бу экраҥҥа аллараа көстөр, сурунан ылыҥ. Бу нүөмэринэн эһиги бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыытаргытын биһиги кэтэһэ күүтэ хаалабыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ бу ааспыт күннэргэ дьэ өрөбүллэргэ Олох итийэ сылдьыбыта, ол кэннэ бэнидиэлниккэ уонна баскыһыанньа күн бу Дьокуускай куоракка арый даҕаны сөрүүн этэ. Онтон бүгүн халлааммыт хайдах буолар эбитэ буолла? Сарсыардаттан хадара сылыйбыкка дылы буолар, онон халлаан туругун билиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 6-11 кыладыс сылаас, күнүс 23-24, илин эҥэр улуустарыгар 9-14, күнүс 23-24, соҕуруу улуустарга 7-11, күнүс 27-25 градус сылаас, Бүлүү бөлөх сүнньүнэн сарсыарда 6 чааска 9-11 градус сылаас, күнүс 14-16, Өлүөнэ алын тардыытынан 7-8, күнүс 16, 21 градус сылаас. Арҕаа улуустарга 6-10, күнүс 14-20 градус сылаас. Халыма Индигир улуустарыгар 2-10 градус сылаас, онтон күнүс 4-21 градус. Дьааҥы улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 7-10, күнүс 8-17 градус. Хотугулуу арҕаа улуустарга 2-4, күнүс 6-10 градус сылыйыа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 14 градус сылаас, салгын баттааһына 705 миллиметрга тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруу илинтэн сөкүүндэҕэ 50 метрэ түргэннээх тыаллаах уонна бүгүн күнүс тапталлаах Дьокуускай куораппытыгар 24, 26 градус сылаас буолуоҕа. Дьэ ити курдук саҥа күнү үөрэ-көтө көрсүөххэйиҥ. Бүгүн Дьокуускай куораппытыгар дьэ 26 градуска тиийэ сылыйар эбит. Онно сарсыарда бараргытыгар дьэ таҥаскытын көрүнээриҥ. Билигин салгыы республика сүрүн сонунун көрөбүт. Саха сирин информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаартын көрөҕүт студия Алексей Семенов үлэлиибин. Дорооболоруҥ. Татарстаҥҥа Саха сирин күннэрэ ыытыллаллар. Тэрээһин иитинэн икки республика хардары таары ситимнэрин бөҕөргөтөр суол түстэниэҕэ. Сүрүннээн тастан үбү тардыыга уонна туризмҥа сыһыаннаах сөбүлэҥҥэ илии баттаныаҕа, табаары бородууксуйаны эргитиигэ эмиэ кэккэ үлэни бигэргэтиэхтэрэ. Холобур, бүгүн бэҕэһээ Саха сирэ Татарстан диэн форум былааннанар былааннаммыта уонна республика урбааҥа министерствота уонна Туймаада агрохолдинг Агросила уонна Барс диэн компаниялар салалталарынан кытта көрсүһүөҕэ. Бүгүн Саха сирин көмүс оҥоһуктарын киэҥ көрүүгэ таһаарыахтара, олохтоох табаары саҥа ньыманнан элбэтиини дьүүллэһиэхтэрэ. Салгыы делегация Бахетле уонна Эдельвейс компаниялар үлэлэрин билсиэҕэ, промышленнай туризмы сайыннарыы саҥа өрүттэрин ырытыа. Сүөһүлээх астаах ыал окко киириигэ сыыйа-баайа бэлэмнэнэллэр, ходуһаларын күрүөтүн көрөллөр, техникаларын өрөмүөннүүллэр. Уматыгы хаһааналлар, республика үрдүнэн 474 тыһыынча тонна от кэбиһиэхтээх, ону тэҥэ 26 тыһыынча тонна сиилэһэ угуохтара. 15 тыһыынча тонна сенаһы оҥоруохтара. Холобур, Хатас нэһилиэгэр 3 тыһыынча 800 тонна оту көрүлүөхтээхтэр, үксүн өрүс уҥуор улуу арыыттан булуналлар. Ол гынан баран, бу саас үрдүк ходуһалары Өлүөнэ эбэ ньүөлсүппэккэ ааста, арай бу күннэргэ хара уу кэлэн кыратык таһаарар ини дэһэллэр. Маны таһынан нэһилиэккэ техниканы заправкалыыр пуун баара буоллар диэн этиилээхтэр. Манна бэйэбитигэр заправка суох, онон улахан олуурдаах оҕуспут. Наар куораттан таһынабыт. Маны ити чугас оҥоруох курдук гына гыналар кыайан оҥорботулар. Туора документация да кыайан табыллыбат быһыылаах. Иннинэ бачча улахан бу 6 тыһыынча нэһилиэнньэлээх туоха заправкабыт суох. Аамай куһаҕана ол баар. Оннук уоннаттан кырдал сирдэр үөһээ ардаҕынан хайыылара буолуо. Ол улахан уу кэлэн син биир улаханнык бата буолуо. Тоҕо диэтэххэ наһаа түһэн хаалла уу. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка ветераннартан докумуоннары бэс ыйын сүүрбэ күнүттэн ылан барыахтара. Бу сайын үрдүк үөрэх кыһатыгар 4 тыһыынчаттан тахса бюджеттан үбүлэнэр миэстэ ананан турар. Ааспыт сылга курдук сайабылыанньалары кэтэҕинэн тутуохтара. Ол эбэтэр университет сайтыгар тус кэбиниэккэ киирэн ыытыахха сөп. Итиэннэ судаарыстыбаннай өҥө порталын өҥө тиксэрэр көҥүллэнэр. Ону таһынан үөрэххэ туттарсааччылар почтанан аадырыстыыллар, үрдүк үөрэххэ быһа ыыт диэн сервиһи туһаныахха сөп. 2021 сылга үөрэххэ кииригэ 4 154 бюджетное миэстэ көрүлүннэ. Ону ити иһигэр бакалавриат уонна специалитет таһымнарыгар 3 018 миэстэ уонна орто анал үөрэх таһымыгар 295 миэстэ. Хаамай ирдэбиллээх факультеттарын институттар тустарын эттэххэ институт математики уонна информатики итиннэ IT специальностарга үөрэххэ киириигэ үрдүк баҕайы конкурс буолар уонна медицинский институтка эмиэ үрдүк баҕайы лечебное дело, стоматология, фармация диэн специальностарга үрдүк баҕайы конкурс буолар. Уонна уруккутун курдук экономическай, юридическай факультеттарга үрдүк конкурс көрүллээччи. Бу чааска сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхпэр Алексей Семеновка махтанабын. Биһиэхэ илдьиттэрбит кэлэ тураллар, ону сотору кэминэн ааҕыам. Онтон учуонай, суруналыыс, уйулҕа үөрэхтээҕэ Лиза Джонсон Мендель этэринэн, киһи үлэҕэ киирэригэр эбэтэр үлэтигэр сылдьарыгар күөх таҥаһы кэтиэхтээх диэн этэр. Тоҕо диэтэххэ, бу күөх таҥас киһиэхэ эрэли уонна оттон үтүө сыһыаны көрдөрөр бу биир идэлээхтэригэр диэн этэр эбит. Ол иһин оттон чахчы даҕаны кэтээн көрдөххө, эр дьон үгүстэрэ хадыр халлаан күөх өҥнөөх көстүүмнэри кэтэллэр уонна кыргыттарга даҕаны халлаан күөх өҥ хадыры чэгиэн туругу уонна маннык хибиэһэй көстүүнү көрдөрөр диэн этэллэр сөп. Маныаха буоллаҕына суруйаллар, мин чээлэй күөх таҥаһы сөбүлүүбүн, ол доруобуйаны аҕалар дии саныыбын. Ыскаабым толору таҥас, өссө сороҕун чыыскалаан элбэх оҕолоох дьоҥҥо биэрбитим. Сороҕо олох кэтиллибэтэх таҥастарбын биэрбитим. Фиолетовай дьүһүн эмиэ үчүгэй, кыһыл, хара таҥаһы олох ылбаппын, кэппэппин даҕаны. Көрүҥ эрэ дьон хайдах гынарын. Халлаан күөх өҥө эмиэ сөбүлүүбүн диэн суруйаллар. Сканди таҥаһа кыһыл эбит диэн, наар кыһыл таҥаһы кэтэллэр дииллэр. Ыскааппын бу иһибилигин аайы көрдүм, сырдык өҥнөөх былаачыйалар эбиттэр, сырдык, саһархай, оранжевай платьелар диэн биһиги көрөөччүлэрбит санааларын үллэстэллэр. Ото бүгүҥҥү күҥҥэ хас биирдии киһи былаанын оҥостор сарсыардаттан дьэ бүгүн үлэбин оҥоробун, үлэм быыһыгар ханна эрэ эрийиэхтээхпин, туох эрэ дьыалатыгар сылдьыахтаахпын диэн былааннанар буолуохтааххыт. Оттон сулустар маныаха тугу этэллэрий? Хой бэлиэлээхтэр, сулумахтар тус олоххутун оҥостуоххутун наада. Кэннигитин эргиллэн көрбөххө, иннин хоту баран ис. Доҕотторуҥ итэҕэллэрин түһэн биэримэ, кэмниин да иирсимэ, кыра мөккүөр үөскүүр да түгэнигэр тулуурдаах буолар ордук. Оҕус бэлиэлээхтэр, күн бастакы аҥара тыҥааһыннаах соҕус, онтон куотунар уустук буолуоҕа. Туора дьон кытаанах саҥатыттан санааҕытын түһэримэҥ. Игирэлэр, күн-дьыл элбэх үчүгэй санаалары аҕалар. Ону тэҥэ саҥалыы көрөргө көмөлөһөр. Түгэннэр элбэхтэр. Баҕар бүгүн олоххутугар уларыйыылар күүтэллэр. Араак бэлиэлээхтэр. Күн саҕаланыытыгар туох эрэ өйдөммөт түгэннэр баар буолуохтарын сөп. Сорох түгэннэргэ бэйэни туттунуу уустугурар. Чугас дьонун кытары санааҕын түһэриэн сөп. Кэмтэн кэм үтүө санаа сабыдыаллара күүһүрэн иһиэхтэрэ. Хахай. Киһи олоҕор улахан уларыйыылары аҕалар күүтүллүбэтэх түгэннэр үөскүөхтэрин сөп. Ис санааҕытын өйдөөн истиҥ. Ол көмөтүнэн сөптөөх быһаарыылары ылыныаххын сөп, алҕастары аһарыаххытын сөп. Кыыс бэлиэлээхтэр. Бүгүн эһиэхэ олус табыллыбыт күн. Үгүс дьыала ситиһиини эрэннэрэр, табыгастаах күн буолуо. Туспа бэйэҕитин дьаһанан үлэлиэххитин наада. Биир санаалаах дьон көстүөҕэ. Ыйааһын. Туох да буолбутун иһин күҥҥүтүн өрө көтөҕүүлээх санааннан аһаарыаххыт. Кыракый мэһэйдэри үөскүөхтэрин сөп. Ол гынан баран сыалгытын-соруккутун олоххо киллэрэргэ мэһэйдээбэттэр. Скорпион. Эн көхтөөххүн уонна үлэҕэ, үөрэххэ баҕалааххын. Өскөтүн салгыы маннык темпэлээх баран истэххинэ, элбэҕи ситиһиэххин сөп. Былаан быһыытынан элбэх үлэ барар. Бу күн күүтүүлээх көрсүһүүгүтүн, былааннаабыт үлэҕитин соһуччу тахсыбыт түгэн тохтотон ээриэн сөп. Охчут. Таптал иэйиитигэр ылларан халлааҥҥа көтүөх курдуккун. Хаһааҥҥытааҕар да күүһүҥ-уоҕуҥ, ис кыаҕыҥ улаатан сылдьар. Кытаатан ситиһиилээх күннэри таба туһан. Чубуку. Күн саҕаланыыта кыраттан кыыһырымаҥ, күөттээһиҥҥэ бэринимэҥ, киэҥ көҕүстээх буолуҥ. Барыта бэйэҕититтэн тутулуктаах. Күн икки саҥара быдан сутургу уонна үөрүүлээх буолуоҕа. Күрүлгэн. Тиэтэйимэҥ, күн соччо куһаҕана суох. Ол эрээри эһиэхэ сөптөөх быһаарыылары ылынарга, былааннары кытта быһаарсарга уонна приоритеттары туруорарга бириэмэ эрэйиллэр. Балыктар. Кыһалҕа үөскээтэҕинэ, наһаа кыйаханыма. Бииргэ үлэлиир дьоҥҥун, доҕотторгун харыстаа. Саҥа көрбүт киинэҥ, аахпыт кинигэҥ элбэҕи өйдөтүөҕэ. Дьоҥҥо сыһыаныҥ биллэ уларыйыаҕа. Ханнык баар түгэҥҥэ киһи бэйэтигэр эрэллээх буолуохтаах. Бу күҥҥэ мин элбэҕи ситиһиэм, элбэх туһалааҕы оҥоруом диэн онон бүгүҥҥү күҥҥүт хаһааҥҥытааҕар даҕаны эһиэхэ интэриэһинэйдик, туһалаахтык саҕаланнын диэн баҕа санаабын тириэрдэбин. Биһиэхэ маннаттан өҥнөрүнэн дьон ыыталлар эбит, ону хара таҥас диэн эмиэ манна ыыппыттар бааллар. Сөп, онуоха буоллаҕына, хара таҥас туһунан этэрэйип буоллахха, манна буоллаҕына учуонайдар уонна уйулҕа үөрэхтээхтэрэ арыый даҕаны маны мөккүөрдээх диэн этэллэр. Хара таҥаһы былаастаах дьон кэтэллэр диэн этэллэр эбит уонна буоллаҕына бу былааска сылдьар дьон кэтэллэр диэн этэллэр уонна бу аныгы көрүүлээх дьон кэтэллэр диэн этэллэр. Онтон сорох учуонайдар этэллэр эбит хара таҥаһы киһи дьонтон хайдаҕына бүктэҕинэ, хастаҕына кэтэр түгэннэр эмиэ баар. Уонна үгүс өттүгэр дьахтар өттө ыран көстөөрү хара таҥастара эмиэ сөбүлээн кэтэр диэн суруйаллар. Дьэ ити курдук бэйэҕит таҥаскытын көрүҥ эрэ өйдөөн көрүҥ. Хайдах өҥнөөх таҥастары биһиги кэтэр эбиппитий диэн дьэ толкуйданан көрүҥ уонна суруйуҥ уонна манна санааларгытын эһиги эмиэ үллэстиҥ. Билигин биһиги салгыы тэттик сонуннарга барабыт. Биһиги сонуннарбыт саҥа технологияны кытта бүгүн сибээстээхтэр. Дьон олоҕун тупсарарга айыллыбыт маллары-саллары эһиэхэ анаан билиһиннэриэм. Даас аныгы кэм салгын ачыкыта. Бу ачыкы тонировкатын араас режимҥэ уларытыахха сөп. Электрохромнай технология көмөтүнэн сөкүүндэни да кыайбат бириэмэҕэ уларытан иһиэххэ сөп. Сырдыга нуултан 100 бырыһыаҥҥа диэри уларыйар кыахтаах. Ачыкыны мобильнай сыһыары нөҥүө эбэтэр ачыкы дужкатыгар баар кнопканнан салайаҕыт. Бу иннинэ даск ачыкы микрофоннааҕа, музыканы телефон тыаһында истиэххэ сөп этэ. Австрия инженердэрэ көрбөт дьон атаҕын таҥаһыгар анал датчиктары оҥордулар. Бу ультразвуковай датчиктар киһиэхэ суолугар мэһэй баарын сэрэтэллэр. Быыка микрокомпьютер мэһэй төһө ыраах баарын суоттуур уонна киһиэхэ вибрациянан биллэрэр. Төһөннөн мэһэй чугаһыыр да, вибрация күүһүрэр. Бу маннык датчигы хайа баҕарар атах таҥаһыгар иилиэххэ сөп. Билигин датчик сыаната 3804 доллар, эбэтэр биһиги харчыбытынан быһа холоон 280 тыһыынча сокуобай. Финляндияҕа Тромби диэн уулуссаны хомуйар улахан кыамталаах пылесоска тиэс оҥороллор. Пылесос толору автономнай тыаһа-ууһа суох уонна тулалыыр эйгэҕэ буортута суох. Туох да хоромньуну аҕалбат. Атын хомуйар массыыналардааҕар 85 бырыһыанынан аҕыйах уоту сиир. Уулуссаҕа бэйэтэ дьону, мэһэйдэри тумнар кыахтаах. Финляндия киинигэр Хельсингеҕэ тыаһы оператор көмөтүнэн ааспыт. Инникитин бу робот уулуссалары түүнүн хомуйуоҕа дииллэр. Онон финнар бу роботтарын сотору толору туһанар баҕалаахтар эбит. Чэһитигирдик тэттик сонуннары биһиги көрөн аһардыбыт. Эһиги бэйэҕит эмиэ сонуннардаах буолаххытына сонуннаргытын биһигини кытары үллэстэ туруҥ. Биһигини билигин араас улуустарга, нэһилиэктэргэ көрө олорор көрөөччүлэрбитигэр өссө биирдээҕэрдэбитин тириэрдэбит. Үтүө сарсыарданан саҥа Сайыҥҥы сылаас да сылаас күн үүммүтүнэн эҕэрдэлиибит. Биһиэхэ билигин биһиги саҥа күммүтүн Дьааҥы Мачах элэниэтиттэн көрө олороллор эбит. Сэп нөрүөн нөргүй диэн ыыталлар. Быйыл биһиэхэ хаар халыҥ этэ, ону тэҥэ ардах син түһэр. От үүнэрин эрэ кэтэһэбит. От-мас көҕөрдө, айылҕабыт үүннэ көҕөрдө. Сир аһа да үүнэрэ буоллар диэн сэмээр кэтэһэбит. Уонна эбии били таҥаска хоруйбут. Мин хиэрэй, коричневай таҥастардааҕа эбиппин. Биир эмит халлаан күөх хараҥата диэн көрөллөр. То билигин дьон токкуйдан олороллор эбит дьэ хайдах өҥнөөх таҥастардаахпытый диэн. Бу биһиэхэ мачах хэлиэнньэтиттэн түһэрэн ыыппыттар бу үтүө сайыҥҥы сарсыарданан диэн. Билигин ханна көрө олороргутуттан эһиги эмиэ тэҥҥэ суруйан ыытаарыҥ. Таҥаһым кэнники үксэ от күөх өҥнөөх буолла диэтилэр. Дьэ от күөх өҥ тугу биэрэр эбитий, ону билигин биһиги сотору кэминэн эйиэхэ эмиэ кэпсиэҕим. Мин хараҥа таҥаһы оччо сөбүлээн кэппэппин, былаачыйаны сырдыгы сөбүлээн кэтэбин. Ол эрэн кыһыл уонна фиолетовай былаачыйаны кэтэрбин сөбүлүүбүн. Дьоннор фиолетовай өҥүн наһаа сөбүлүүллэр эбит. Биһиэхэ күн бөҕөтө тыбыс тымныы диэн суруйбуттар. Ити ханна эбитэ буолла? Биһиэхэ күн бөҕөтө да тыбыс тымныы диэн суруйаллар. Чэ итигирдик күндү биһиги көрөөччүлэрбит. Билигин турааттаҕына күндү доҕоттор, хаддар маннык хассар да турдуҥ да киһи бартан ха үөрэ-үөрэ уһуктан кэлбэтэ. Киһи хассар да турдаҕына хаддар билиһин биир кыратык тохтоон, ынньана түһэр, чэ токкуйдуур, чэ таҥнар, хуунар. Онтон хайаан да киһи хамсанан ылыахтаах. Онон ата биһигини кытары тэбис тэҥҥэ эккитин, хааҥҥытын чэбдигирдиҥ. Үтүө сырдынан буолуохтун күндү көрөөччүлэр. Бүгүҥҥү зарядкабытыгар биһиэхэ наада буолуоҕа мээчик уонна сытарбытыгар сымнаҕас коврик. Бастакы упражнениебыт буолар выпадтар. Уҥа атахпытыттан саҕалыыбыт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Так, кэлэр упражнениебыт тааспыт упражнениета буолар. Бастаан уҥа өттүгэр биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Кэлэр упражнениебыт тиэрэ түһэбит, онтон умса түһэбит. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Билиҥҥи упражнениебытын выпадтар оҥоробут, эрээри билигин уже олорон эрэ. Уҥа атахпыттан саҕалыыбыт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Умса түһэбит. Биир, икки, үс, түөрт. Билиҥҥи упражнениебытыгар мяч ылабыт, атахпыт икки ууран баран күүскэ тутабыт уонна свечка оҥоробут. Биир, икки, үс, түөрт. Манан биһиги зарядкабыт бүттэ. Бэйэм этиэхпин баҕарабын чөл олоҕу тутуһуҥ, көрсүөххэ диэри. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит ото бары интернет ситимнэринэн да буоллар ото көрө билэ истэ олороҕут. Ол курдук бүгүн биһиги кэпсэтиибит тиэмэтэ ойуур баһаардара буолуоҕа. Манан сиэттэрэн биһиги ыалдьыттаах олоробут. Саха Республикатын баһаары утары судаарыстыбаннай сулууспа начальнигын биһиги ыҥырдыбыт. Руслан Захарович Босиков бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттыыр. Дорообо үтүө сарда. Үтүө күнүн. Аха. Эн хаҥан анмыккын Руслан Захарович онон эйигин дуоһунаскынан истинник эҕэрдэлиибин. Онуттан дьэ бу ааспыт нэдиэлэ бүтүүтэ Бүлүү эҥэр улахан баһаардар турдулар. Уот бохсууга бары эһиги сулууспаҕытыттан дьэ төһө элбэх киһи баран үлэлээтэ? То уосынан бу тыа баһаарын экология министерствота көҕүлээн тэрийэн ыытар. Биһи сулууспабыт буоллаҕына бу дьон олорор дьиэтигэр-уотугар тыа баһаара чугаһаатаҕына атын эттэххэ куттал суоһаатаҕына тахсабыт. Уосай бу ойуур баһаара хах сиригэр туруоҕуттан уосай 217 киһи 47 техника кытынна. Уосай 44 баһаарга. Онтон уопсайынан эттэххэ бу ойуур баһаара биһиги ыалбыт хорукпут диэн буолар уоту дьон дьиэтигэр уотугар уонна атын объектарга киллэрбэт туһугар. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги улууспабыт бу Бүлүү эҥэр улуустарыгар Ньурбаҕа, Үөһэ Бүлүүгэ уонна Томпо улууһугар үлэлии сылдьаллар. Бу бүгүн сырдык түмүгүнэн 21 киһи уонна үс техник үлэлиир. Ото билигин балаһыанньа хайдаҕый? Ото балаһыанньа туох диэххэ сөп, ото Бүлүү эҥэргэ уустук. Четвертый класс пожарной опасности турар. Онон маллааны би хузуспалар быппалааны пост пожарной безопасности уонна непосредственно тушение кытта дьалар. Ону те баһаар буоллаҕына атын нэһилиэктэргэ тиһир аннынан эмиэ тиийэр диэн истибитим. Ити төһө дьиҥнээҕий? Ото ти торфяной баһаардар диэн бааллар. Торфяниктар умайаннар буоллаҕына бээптэр бол кыһыннары хайыннар умайаллар. Баһаар буолбутун иһиттигит да төһө түргэнник турунаҕыт? То технический регламент ирдэбилинэн тыа иһигэр 20 мүнүүтэ, куорат иһигэр 10 мүнүүтэ диэн буолар. Ол бириэмэ биһитиген уже баһаар умулларын үлэбитин хаалыктаахпыт. Холобур, бу улууска нэһилиэккэ баһаар буолар түбэлтэтигэр куораттан төһө түргэнник тиийэллэри уонна бастаан бэйэ күүһүнэн үлэлииллэр ду хайдаҕа итиннэ? Ото уопсайынан буоллаҕына бэйэ күүһүнэн үлэлииллэр, онон непосредственно ынара баар биһи подразделениелар тахсаллар. Онтон буоллаҕына холобура бу ымчыгыс линиятынан холобура аэромобильная группа им бу куораттан барар. Онно улахан туох буоллаҕына былыргы случайдарга буолла биһи бу мантан куораттан эме ыыталыһы дьиэппит Жиганская им курдук улуустарга. Оччотугар бу миэстэтигэр үлэлиир дьон техниканнан хайдах хааччыллыылаахтар? Төһө хааччыллар? Ото миэстэтигэр үлэлиир дьон техниканнан хааччыллыбыт улахан диэххэ сөп. Холобура бу 2015 сыллаах бу Саха сирин Саха Республикатын бырабыыстыбатылын уонна госком обур өбүлээһининэн ола 114 единица техникалан турардаах. Да билигин эми бу хаҥар үлэтигэр улахан үлэни ыыта сылдьабыт. Баһары бохсууга саамай туох сүрүн кыһалҕалар бааллар? То баһар бопсууга хаамай диэн ото билэргэ курдук би хаға битире ажаха киэҥ нэһилиэктэр бит расстояниялары бэйбэлэртэн ыргыраахтар олор биһи боллаана уопсай 105 подразделениялаахпыт улуустарга уопсай 2800 киһи үлэлиир ону бары полный охват колоруларга ыарахан онон боллаан биһи үһүрүн подразделениялар бит үксэ тыһынчыттан үөһэ нэһилиэнньэлээх пууннарга тураллар. Өттүүр игин диэн баар ди билигин били хайын кэлэн истэҕин аһаҥа от, күөх от үүнүөтэ диэн дьон кыһалланнар ити өттүүллэр. Эбэтэр холобур эдэр ыччатта буоллун дьон herгэ, ойуурга тахханнар ди шашлыктыыр. Оны профилактика курдук көрөөччүлэргэ туга тиэҥ этэ? То профилактика диэн боллаана осенан бу хүрүн баһаардар боллаана дьон буруйа буолар. Онон буоллаа мин дьоммор herге беретиэхпин баарам түгэнинэ туһанаммын дьиэҕэ уокка да буоллун, тыаҕа олор хынньанар сирдэргэ уотан харахтаах буолуҥ диэн. Онтон инник түгэн буолла де холобур киһиттэн сылтаан диэн. Оннук түгэн буолан хааллаҕына бу киһи тугу гынар? Биллэн турар ыксыыр буолла, маннык түгэҥҥэ хайдах буолуохтаахтар? Это сразу же буоллаҕына 01 112 нүмерге эрийэн биллэриэхтээх. Онно непосредственно бэйэтэ умулларан оннук маннык колор ручной инструменнарынан, буорунан, ууннан, кумаҕынан умулларан аҕалыахтаах. Онно непосредственно сразу же баһаана хулуспа эрийэн наада. Сеп Руслан Захарович баһассарда кэлэн ыалдьыттаабыккара эйиэхэ махтанабыт. Күнүҥ ситиһиилээх буоллун. Сеп, күндү көрөөччүлэрбит биһиги салгыы баран иһэбит. Билигин эдэр дьон фермер, фермер буолан тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар үлэлээн, хамсаан эрэллэр. Эпиккэ диэри тоҕуһуону сылларга бастакы фермердэр үлэлэрин саҕалаабыт буоллахтарына, билигин государственнай өйөбүл баар буолан, эдэр дьон хаһаайыстыба тэринэр, ынах, сылгы иитэр, оҕуруот аһын олордор, түргэнник ситэр салааҕа үлэлиир. Онон фермерство иккис тыынын ылан сайдан эрэр. Дьонун билигин тыа сирэ рубрикаҕа эдэр фермери кытары билсиэххэ. Ити сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо уонна саҥа күн биэрии көрөөччүлэрэ. 2019 сылтан тыа хаһаайыстыбатын министерствотын иһинэн Агростартап диэн конкурс ыытыллар. Бу фермер буолан үлэлэрин саҕалыыр дьоҥҥо сүрүн тирэх көмө буолар. Агростартап көмөтүнэн 2 сыл устата уопсайа 75 киһи хаһаайыстыба тэриннэ. Айдын Иванов 2020 сыллаахха Агростартапка кыттан гран ылан оҕуруот аһын үүннэриинэн дьарыктанар. Бүгүн биһи киниэхэ ыалдьыттыыбыт. Былыр ити агростартапка кыттаҥҥын мөлүөн 700 гран ылбытым. Онна дьэ теплица туттуохтаах этин диэ. Ол теплицаны дьэ хаһан туттаҕыный? Теплица туттуохтаах этим, но блин пока туттуоккабын хойутаан хааллым. Инньэ гынаммын рассадабын барын буонна тарҕатаммын икки теплица, бэйэм теплица барыстым. Ота олата былырын туттуктаах этин да? Былаан быһытынан ири хайдах этэй? Быйыл эрдэттэн туттуохтаан, уже тутулуу буолуохтаах этэ. Аа, ону тоҕо табыллыбатай? Туохха үчүгэй подрядчик булбаккабыт оннук оннук пока хайыт уһаан хаалла. Дьэрэ ол типилисен иэнэ төһө буолуохтаах этэй? Иэнэ буллаҕына 16 да 12 буолуохтаах, ол онно өссө котельнайдаах. Аа, это бу манна усан газ бар буллаҕа дии? Газ бар. Ну, бастакытын пока бээтин тугар буллаҕына чоҕунан, маһынан оттуллар гынабыт. Онтон уже хаччыта маннык бээтигэр эргитэн истэхпитин аайы газ, уже автоматическай оннук маннык уута уутун ыһаара ин уже компьютернай буолан иһиэхтээх. Ээ, уже хаҥа технологиялары киллэрэн иһиэхтээх. Да. Ону улла хаҥа тутуллар теплицам икки туохтаах буолуохтаах. Аан бастаан рассадатын олордобун. Онтон рассадатын атлаан сезона ааһан иһэр бириэмэтигэр мин уже овощига көһөбүн. Онно овощинан хаччытын дальше киллэрэн киирэн барабын. Ол теплицэбинэн. Ол аата холобура оҕуруот аан бастаан рассада тылаҥҥын дохуот аахсаҕын, ол кэнниттэн уже бу оҕурсу помидор атыылыахтааххын. Атыылыахтаахпын аха. Хойут уже сентябрь бүтэһигэр дылы ыйын. Минус 25 иҥҥэ дылы тымныыга дылы ол теплицэм туохтаах. Ана буллаах ойоҕоһо карбонат, теплопотерята кыра буоллуҥҥына Түгэҕэ булла бетон, именно маннык уу кутаргар маннык уутун распределениета ровно буоллуҥҥына уровенынан көнө буолар. Дьэр, онтон ханнык сорттары хаҕыный? Оҕурсуттан буллаҕына хаамай популярный шираз. Онтон буллаҕына помидор өттүттэн буллаҕына дьон атлаһар сорттара буллаҕына бу морковный, Онно буолла боростой не пасынку исиэсийэн таһырдьа киһи көрбөт. Бээтэ бээтэ олордо даҕаны уже маннык пасынкалаабаккын астынан киирэн барар бээтэ. Борга барахтан да үүнэн киирэн барахтаах. Бу холобура бу морковнай диэн да? Морковнай, аха, бу буллаҕына уже арыйда аныгы сор, маны буллаҕына сахаккай астанар, оны дьоннор ажакай атлаһан атлаһар буолалар. Оны көрөрө бу холобура ото тухсидери уга морков курдук. Морков кенер бар. Курдук. Онтон амтана хайдагай? Амтана буллаҕына арый да саахардаах буолар, чем обычный помидортаар. Минньигэс. Айден онтон холобура бу оҕуруот аһын үүннэрэн киһи дохуот ылын сөп эбит да. Оҕуруот аһар хаамый бу туох арасаада атлааһын туга прибыльнаһа улахан. Кини буллаҕына эн сүрбэ хоккойга сиэмэтин атласпыт буллахына ол биир штука сиэмэтин эн уже төрдүҥ атлыахын сөп буолар. Отон табыллан үүннэҕинэ буллар. Табыллан үүннэҕинэ уонна буллаҕына Хаамай ол эрэйдээҕэ диэн дьэ маннык бу халапааҥҥа буорун кутааһына уонна уонна бүтэр диэбит курдук. Оттон да эн быйыл дьэ атын тутун хайдаҕай рассада төһө тыыга барда? Быйыл буллаҕына быйылгаттан хаалаан соһуччу конкуренция элбээтэ. Дьон буллаҕына оннук эти мин иннинээҥи граҥҥа уже кыттаннар игин дьоннор теплица баа тутуннулар. Иннигэнэн быйылгаттан хаҥалаан куораттан иин атылыы кэллилэр. Конкуренция дьаха үрдээтэ. Бу атлаабытым уже үһүс төрдүс хонугум буолла көрөргү курдук бар, бары аҕайах. Сыл аайы спрос конкуренция улаатан иһэр диигин дии. Ол аата тура атына ми туккуйдуктааххын буллаҕа дии. Мин былааммынан тугунан киисиэхпин баарабын. Тендеринэн именно. Эрдэттэн Дьокуускай ити Дьокуускайдары кытары туох түһэрсэммин мин договор инде. Договор түһэрсэммин буллаҕына мин хайыам этэ. Уже төһө количествонан именно Олордор, например, сибэкки уон тыһынчаны иин уже договордаһаммын, аччытыгар аразы ыһан биэриэхпин сөп. Ону холобура иһин туохара үүтү хайаҕа уже киһи көрдүүр буоллаҕа дии. Отон бу билин эйиэхэ иккис теплицаҕар оччо итинде сибэкки бар. Сибэккини эмиэ ыһаҕын да? Сибэккини эмиэ ыһабын. Ити иккис теплица бар аҥарда сибэкки үүнэн турар. Отон бэйэн сиэмэлэргин хантан ылаҕыный? Сиэмэлэрдэн булла, мин буллаҕына Россия анараа игин раз куораттартан хакаастыыбын. Ханныга выгоднайын, ханныга мин мин ханаабар качественный сиэмэ кэлэрин диэби курдук. Отон билигин устанан Саха сирин оҕуруотчуттара бэйэлэрэ селекциялаан таһаараллар, таһаарбыт сортара бааллар дии. Оннуктар иһин ыһан, боруобалаан көрбөтүн да. Былырыын ыһа өллүбүтүм, но буллаҕына именно бу не пережил не пережилось тех били биһиэхэ популярнай хуоҕа эбит оннук пока наһаа хайы илик. Дьон ылыан баҕарбат эбит. Дьон билбэт. Холобура, бу агростартап конкурска 2 мөлүйүөҥҥэ дылы суумманы ыллаххына биир үлэһити тутуохтааххын диэн. Биир үлэһити тутуохтаах. Эн буоллаҕына дьэ үлэһит биир үлэһиттээххин. Биир үлэһиттээхпин. Убайбын үлэлэтэ ылбытым. Кини була пенсионер. Как раз маннык үлэҕэ сөптөөх диэхпин сөп. Типилиистэн барыта этэҥҥэ буолан тутулуннаҕына, эһиил кыһын эн оҕурсун атыыга хаһан тахсарый? Хаһан кэлэн оҕурсу тылаһабытый? Март. Март хаҥалыныыта уже оҕурсу ылыахха сөп. Помидор? Помидору уже арый да хойуут буолар. Кытарбытын хайаабытын кэннэ диэбиккэ Дьэ чаҕына эһиил бүтүн олохтоохторо бараммыттар дии. Олох кулун тутар ыйтан оҕурсуну мотуйан киирэн бараллар. Быйыл Агростартап конкурс бэс ыйыгар ыытыллара былааннанар. Ким баҕалаах кыттан бизнес-план суруйан хамыыһыйа иннигэр көмүскээн конкурс кыайыылааҕынан тахсыан сөп. Дьэ онон баҕалаахтар кытаатын кытаччы көрүҥ, ситиһиилэри баҕарабыт. Этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри. Үтүө сайыҥҥы сылаас сарсыарданан хас биирдии көрөөччүлэрбитигэр истиҥ эҕэрдэ буоллун. Эһиги Саха национальнай көдөрүһүннэрэ компания телевидениетыгар саҥа күн биэриини көрөҕүт. Эһигинниин эпиргэ баарбын мин ыытааччы Пелагея Буртахова. Бүгүн бэс ыйын ахсыс күнэ, нэдиэлэбит күнэ оптуорунньук. Себатта бүгүн биһиги кэпсэтэр темалаахпыт таҥаскытын өйдөөн көрүнүҥ эрэ уопсайынан сылдьаргытыгар хайдах өҥнөөх таҥаһы эһиги кэтэр эбиккити үксүгэр киһи биле сөбүлээн ханнык эмит өҥү атыылаһарбытта дии. Манна буоллаҕына от күөх өҥ диэн суруйбуттар. Оттон от күөх өҥү этэр буоллахха манна учуонайдар уонна уйулҕа үөрэхтээхтэрэ этэллэринэн кинилэр буоллаҕына бу айылҕа өҥүн сөбүлүүр буоллахтарына кинилэр өрүү хадыр маннык үтүө санаалаах дьон буолаллар диэбиттэр. Сээп кинилэр дьон туһугар кыһаллаллар уонна кинилэр хадыр маннык ис сүрэхтэртэн хадыр маннык наһаа истиҥ үчүгэй дьон баар буолаллар дии. Оннук дьон бу от күөх өҥү сөбүлүүллэр эбит уонна кинилэр булаана үчүгэй оройуоҥҥа олоруохтарын сөп буолар эбит уонна оттон хаччы өттүтүгэр хаһан даҕаны били хаччым тиийбэт диэн диэбэттэр. Хадыр куруук ис истэриттэн маннык эрэллээхтик сылдьаллар эбит. Аны туран буоллаа маннык этэллэр. Мин наһаа элбэх таҥастаахпын диэн этэллэр. Сээп ол таҥастарбын дэлби ыһа-ыһабын көрдүүбүн, ыскааппыттан диэбиттэр. Ону киһи кэппэт таҥастарын наһаа ууран туруо уохтаах диэн этэллэр. Били хыл ахсын илдьэ сылдьаҕын таҥастаргын баҕар кэтиэм, баҕар наада буолуо диэн ууруна сылдьаҕын. Оннук киһи кыныа уохтаах эбит. Киһи эргэттэн аккаастаннаҕына саҥа кэлэ турар диэн этэллэр. Ол аата эһиги олоххутугар туохтан эрэ куттанаҕыт. Баҕар мин таҥаһа уох хаалыам дуу, бу таҥаһым кэлин наада буолуо дуу диэнтэн туох эрэ куттал баар буолан эһиги ити эргэ таҥастаргытыттан аккаастаммаккыт диэн учуонайдар эмиэ этэллэр эбит. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн бу бэс ыйын ахсыс күнүгэр биһиги биир идэлээхпит. Сериаллары эһиги то киһи ахсын көрбүккүт дии сөбүлээн билигин эмиэ эһиэхэ кэлэр күһүҥҥэ эмиэ сериал бэлэмнии сылдьаллар. Бу сериал сулууспатын салайааччыта Марфа Даниловна Пермякова бүгүн төрөөбүт күн. Онон биир идэлээхпин ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Эйиэхэ өрүү ыраас халлааны баҕарабын, үчүгэй настырыанньаны, доруобуйаны уонна ити курдук оттон үлэҕэр-хамнаскар ситиһиилэри, аҥаттан саҥа сериаллары көрөөччүлэргэр бэлэхтии тураргар. Илдьиттэргэ манна киириэххэ от күөх араҥас маҥан өҥү ордоробун диэбиттэр үтүө күн буоллун гея мин бордовай фиолетовай фиолетовай диэни элбэхтэ аахтым ээ морские волны курдук өҥнөрү сөбүлүүбүн чэһитигирдик диэбиттэр Мин 64 саастаахпын. Киһи сааһыттан арба эмиэ тутулуктааҕа хайдах таҥнара дии. 64 саастаахпын дьэ хайдах таҥнара эбитий? Таҥаһым дьүһүнэ дьыл кэмиттэн настырыанньабыттан тутулуктаах. Ити баар киһи настырыанньатыттан эмиэ тутулуктаах. Учуутал буолан үксүгэр деловойдук таҥнабын, сайын онтон сынньанабын диэн суруйар. Чэһитигэр эһиги эмиэ таҥас өттүтүгэр ханааларгытын, тугу билэргитин эмиэ суруйан иһиҥ. Билигин өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуна. Саха сирэ информационнай биэрии үлэтин салгыыр. Мин атым Алексей Семенов. Дорооболорум. Искэн ыарыыны морфологическай чинчийии диэн ааттаммыт научно-практическай оскуоланы бүгүн бэҕэһээ Дьокуускайга арыйдылар. Манна Саха сиринээҕи онкология диспансерын эмчиттэрэ атын регионнартан кэлбит биир идэлээхтэрин кытта опыт атастаһаллар. Үөрүйэхтэрин билиһиннэрэллэр. Кинилэр искэн ыарыыны эрдэттэн быһаарыы, эмтээһин, микроскопическай чинчийии уонна цитология бүгүҥҥү кыһалҕаларын туһунан ырытыһыахтара. Уопсайынан республикатааҕы диспансер цитология лабораториятыгар киһи этигэр-сиинигэр үөскээбит искэн клеткаларын, үөскээһиннэрин уопуттаах эмчиттэр күннэтэ быһаараллар. Метастаз быһыытынан тарҕаныыны рецидиви үөрэтэллэр, сылга хүрбэ тыһыынчаттан тахса чинчийии оҥороллор. Ол дьон-сэргэ кутталлаах ыарыттан өрүһүнэригэр, атаҕар турарыгар, үтүөрэригэр улахан төһүү буолар. Бу морфологическая диагностика биһиги ыарахан ыарыыбытыгар злокачественное образованиеҕа разные локализациялаах опухольларга. 100% верификацияны биэрэр, онно суох эмтэнии ыарыһахтарга саҕаламмат. Ол иһин сүрүн главный ролу оонньуур. Бүгүҥҥү мероприятие буоллаҕына специалистар республика таһыттан барбаккалар манна бэйэбитигэр республикаҕа үөрэх ытыллар. Билиҥҥи кэмҥэ онлайн олороннор арааһынай улуустартан специалистар подключайся буоланнар үөрэнэллэр. Бэрдьигэстээх нэһилиэгин сынньалаҥ уонна культура пааркатыгар бу күннэргэ видеокамералары туруордулар. Техниканы олохтоох предприниматель Александр Данилов таҥна. Дьон-сэргэ ордук тоҕуоруһар сирдэринэн төгүрүк сууккаҕа тохтоло суох устар түөрт камера үлэлиир. Сынньалаҥ пааркатын сүрүн Аал Луук маһын, оҕо оонньуур былаһааккатын уонна Горнай улууһун тоҕус нэһилиэктэрин ураһаларын көрөллөр. Маннык дьаһаныы инникитин араас быһылааннары бохсорго аҕыйатарга, дьон-сэргэ бэйэ бодотун тардынан сылдьарыгар көмө буолуо. Бу камералар основной дьоннор мунньустар ирдэрин көрөллөр. Онна бу 200 тыһыынча курдук суммаҕа барда ылыллан турарыллыбыта. Уонна ол Александр Львович туох обслуживаниетын эмиэ кини хайыыр. Сылга хүрбэ 5 тыһыынча хайыыр. Олоҥхо ыһыаҕар анаан анал сайт арыйдылар. Онно онон хас биирдии баҕалаах киһи сайтка киирэн олоҥхо ыһыаҕар сыһыаннаах иһитиннэриилэри көрүөн ааҕыан сөп. Он сэргэ ыһыах ыытыллар сирин сирдэтэригэр карта уктулар, туох баар куонкурустар, туһааннаах сулууспалар нүөмэрдэрэ киирдилэр, итиэннэ куорат кафелара, аптекалара, маҕаһыыннара, гостиницалара, автобус сырыыта эмиэ саас-сааһынан ыйылынна. Маны таһынан таксилар үлэлиир чаастара хастан хаска диэри сүүрэллэрэ эмиэ киирдэ. Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэн биһиги бу мобильнай приложение оҥорбуппут. Мобильнай приложениены оҥорорго биһиэхэ көмөлөспүттэрэ программистар. Бэйэбит бу Өлүөхүмэ улууһун уола Ньургун Банчин уонна Таатта улууһуттан төрүттээх Антон Васильев диэн. Былырыын бу приложениены оҥорбуттара, ону туохтаан быйыл бу презентуйдуубут. Бу олус үчүгэй диэн ханыыбын мин холобур манна Өлүөхүмэ улууһугар кэлбит дьоннор бу приложениены көрөн баран буоллаҕына туттуохтарын сөп. Манна бу Инстаграм страницабыт баар, YouTube каналбыт баар. Онтон бу манна туох буолар олоҥхо ыһыаҕар программата, культурная программата барыта баар. Ханна конкурстар буолалларын күннэринэн барыта манна хоруллан турар. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Биирдэлээхпитигэр махтанабыт, ити курдук биһиги күннэтэ сонуннары көрө, истэ, билэ олоробут. Билигин биһиги эһиэхэ үөрүүлээх сонуннаах олоробут, Дьокуускайдааҕы ГРЭС үлэһиттэрэ бастыҥнар диэн теманнан тахсабыт. Онон сиэттэрэн бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Дьокуускайдааҕы ГРЭС производственнай техническэй салаатын салайааччыта Дмитрий Григорьев уонна Дьокуускайдааҕы ГРЭС производственнай техническэй салаатын инженера Павел Никифоров биһиэхэ бу хассарда ыалдьытты кэллилэр. Үтүө хассарданан. Кыайыыгытынан эҕэрдэлиибин бастатан туран. Ото бастаан дьэ бу конкурс туһунан ырдатаргыт эбитэ буолла. Хайдах буолла, хаһан буолла уонна хайдах эһини талан ылан онно киллэрдилэр? Бу конкурс 2014 сылтан хэттис төгүлүн ыытылынна. Бу Российская Федерация энергетика министерствотын көҕүлээһининэн уонна туох топливно-энергетический комплекс Институт повышения квалификации руководителей специалистов диэн институт тэрийээһининэн буолбута. Бу конкурс сүрүн соруга диэн туох бу отрасльга үлэлии сылдьар, энергетика отрасльгар үлэлии сылдьар специалистэри саҥаны киллэрии, талааннарын арыйыы уонна отрасль хайдарыгар төрүөт буолар туох аналлаах. Бу конкурс 2020 сылга бу пандемия бириэмэтигэр дистанционнай форматка ыытыллыбыта. Уонна бу ол үрдүнэн түс үстэн тахса үлэ сүүс сүүрбэччэ тэрилтэлэртэн киирэн 17 секцияҕа арахсан үлэтин ыыппыта. Бу конкурс от ыйыгар биллэриллибитэ уонна заявкалары ылбыттара уонна бу эпиккэ дылы кыһын устатын тухары буолла диэххэ. Эһиги онно тугу көрдөрөҕүтүй? Холобур, биһиги журналистар оҥорбут биэриилэрбитин көрдөрүөхпүтүн сөп. Ырыаһыттар күрэхтэригэр баран бэйэлэрин икки ардыларыгар дьыкайыылаах буоларга ырыаларын көрдөрөллөр, IT технологияҕа тугар аһаҥа тугар арыйбыттарын көрдөрөллөр. Онтон эһиэхэ дьэ бу күрэххэ тугу көрдөрөҕүт? Тун күрэххэ биһи проект оҥорбут. Ол проекпыт сүрүн сыала диэн газовый турбиналар мощностарын улаатыннар хайыҥҥы бириэмэҕэ. Хайыҥҥы бириэмэҕэ ол сайынан ити халгын итийдэҕинэ газовый турбина мощноһа түһэн хаалар уонна эффективноһа эмиэ түһэн хаалар. Ол иһин биһи бу Саха сирин континентальный климатыгар кыһын тыбыс тымныы, аны хайынын иппити буолар дии. Ол иһин кыһыҥҥы тымныыны туһанар курдук биһиги ГРЭС аттыгар, ГРЭС-2 аттыгар котлован оҥоруохха диэн буолбута. Теплоизолированный. Онно кыһынын ол ууну муус гынабыт. Уонна ол мууһунан ууну ыытабыт. Ол тымныйбыт уу турбина турбинаҕа киирэр халганы тымнытар. Оччоҕуна дьэ ол хайыҥҥы бириэмэҕэ мощность улаатар уонна эффективность улаатар. Инники идеяны биһиги ити новая идеяҕа биэрбиппит. Новая идея диэн оттон эттиҥ дии. Ити же конкурс туһунан биһиэхэ сырдатаргыт буоллар. Тун эппитим курдук бу конкурс бу хэттис төгүлүн ыытылынна. Онтон биһиги биһи бу специалистербит уже хаһыс да төгүлүн кытынныбыт. Бу иннигэр холобур эттэххэ 19 сыллаахха биһи биһи специалистербит кыттаннар лауреат атын ылбыттара. Онтон бу сырыыга бу биһи кыттаммыт кыайыылаах атын сүктүбүт. Новая инновацион, лучшая новая инновационная идея диэҥҥэ кыайдыбыт. Оттон бу конкурс бээтин туга, эппитим курдук сыала-соруга бу саҥаны киллэрии диэн. Саҥа идеялары, бу саҥа туохтары, бу отрасль, энергетика отрасле уопсайынан улахан баҕайы. Холобур, нефть, нефть хостооһуна, газ хостооһуна, биһи улахан туохпут Россиябыт, холобур, араас муннуктарыгар бу крайний северге да буоллун, тыйыс тымныыга бу южный регионнарга бээлэрэ эмиэ проблемалара элбэх. Ол проблемаларын бартын элбэх туохтарынан бу поддержка бу, бу конкурс поддержкалаан элбэх идеялар уонна элбэх проекттар олоххо киирэллэригэр бу төрүөт буолар. Төһүү күүс болар Төһүү күүс болар. Оннук. Аны туран буоллаҕына ити күрэх онлайн буолла дии. Аны буолааты атын кыттыбыт дьон үлэлэрин хайдах ама көрүөххэ сөп хадара билсиспиккит да? А, тун биһи бу онлайн кыттарбытыгар биһи атыттары көрбүппүт. Бары ну бу форматка бу туох Zoom нөҥүө буолбутугар биһи бартын ол атын специалисттэр эмиэ секциябытыгар кыттыбыт дьоннору барыларын истибиппит. Хаҥа хонун элбэх. Хаҥа хонун элбэх, элбэх араас Россия муннуктарыттан кытталлар эбит. Идея элбэх эбит. Оттон эпикке дылы технология уонна усайынан бу биһи электроэнергетика салаатыгар үлэлиибит. Холобур биһи биһи коллегаларбыт атын эмиэ бу ГЭС-тан буоллун, атын-атын технологиялаах туохтар идеялар бөҕө бааллар эбит. Ону, ону истэр эмиэ туох бэйэбитигэр опыт атастаһыы курдук. Оннук була опыт курдук буолар була. Инновация диэн тылы кэнники кэмҥэ биһин элбэхтэ истэбитчи. Ото бу эһиги үлэҕитигэр инновационнай хонун киирилэр кэнники төһө элбэхтэри? Инновационнай диэн оттон маннык бар айыллыбыт изобретениены холобура биһи отрасльбытыгар холобура туох буолар маннык модернизациялаан биэрии Хадыр олоротон олоххо киллэрии киллэрии буолар холобура оттон газовый турбиналар холобура айыллыбыттара ыраатта оннук онтон билиҥҥи бириэмэҕэ именно маннык хаҥа металлары хаҥа сплавтары оҥороннор ити температура иһигэр баар температураны улаатыннараллар. Оччоҕо ол температура улааттаҕына эффективность улаатар, уонна мощность эмиэ улаатар от единицы объема диэн курдук. Ол иһин в основном оннук уларыылар уоннаттан сүрүнэ диэн биир автоматизацияҕа болар. Это билигин бу IT технологиялар хайдан тураллар. Ол иһин как маннык максимально автоматизированная система оҥоро сатыыллар. Сәптитон эһигини кыайыгытынан өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Бу дьэ дипломнаах кэлэн олороҕут. Первое место диэн наһаа үчүгэй буолбатах да күндү көрөөччүлэр. Истинник эҕэрдэлиибит. Бу курдук оттон эһиэхэ элбэх кыайыылары аҕалабыт, хаҥа арыйыылары баҕара хаалабыт уонна бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээх буолун, бары үчүгэй баҕара хаалабыт. Көрсүөххэ диэрим. Сөп, биһиги салгыы баран иһэбит. Оскуолаларга дьэ үөрэх дьыла түмүктэнэн, выпускниктар ханнык үөрэххэ киирэллэрин туһунан толкуйданаллар. Онон сибээстээн Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет абитуриеннарга анаан сүрүн ирдэбиллэри биллэрдэ. Ол туһунан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет киин тутар хамыыһыйатын эппиэтинэстээх секретарэ Елизавета Алексеевна Ильина сиһилии кэпсээбитин көрүөххэ. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка быйыл 2021 сылга үөрэххэ туттарсыыга 4154 бюджетнай миэстэ көрүлүннэ. Ол курдук бакалавриат уонна специалитет таһымнарыгар 3,18 миэстэ уонна быйыл өссө биир элбэтиибит диэн буоллаҕына орто анал үөрэх таһымыгар 295 миэстэ көрүлүннэ. Ол курдук ити былырыыҥҥыны кытары орто анал үөрэҕин ааҕан көрдөххө 55 миэстэнэн элбэх. Ити барыта инфраструктурнай технологиялар колледжтарыгар миэстэ. Орто анал үөрэх туһунан эттэххэ. Университетка киирэргэ биир кэлим экзамен баалын туһунан эттэххэ, хас направление программа аайы тус-туһунан диэн бэлитиэххэ сөп. Ону тэҥэ, киин тутар хамыыһыйа хас дьыалаттан документары тутан саҕалыырый уонна сүрүн ирдэбилигэр быйыл туох уларыйыылар киллэрбитий? Ол туһунан Елизавета Алексеевна маннык диэн бэлиэтиир. Быйыл биһилэбитин бэсиин хүрдэ күнүттэн хагалыахпыт. Онно буоллаҕына биһиги бакалавриат уонна специалитет таһымыгар уонна орто анал үөрэх таһымнарыгар документы тутааһын хагаланар. Быйылгы уларыйыбыт диэн бу эпидемиологическай ситуациянан сибээстээн барыта эмиэ былырыыҥҥы курдук дистанционно барыаҕа. Ону ону туһаайан эттэххэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет бэйэтин разработкатын личный кабинет абитуриента диэн сервиһинэн үлэлиэхпит. Ол былырыын бастакы апробациятын ааспыта. Дьон даҕаны, абитуриент даҕаны, сотрудниктар даҕаны астына аабыттара. Итиннэ документ угарга барыта удобнай уонна киһи ханаллаах эбит диэн. Онтон документ тутааһына быйыл эпидемиологическай ситуацияны сибээстээн кыратык уһаан биэрдэ. Ол курдук бакалавриат уонна специалитет таһымыгар биһиги от ыйын 29 күнүгэр диэри тутабыт. Онтон иккис чыһылаҕа атырдьах ыйын иккис чыһылатыгар конкурснай списокта тахсаллар. Ол аата буоллаҕына хас биирдии абитуриент экзаменнарын результаттарын кытары уже бэйэтин балаһыанньатын, бэйэтин позициятын көрөн көрүөн сөп буолар. Онтон төрдүс уонна алтыс чыһылаларга атырдьах ыйыгар этап приоритетного зачисления диэн буолар. Ону эттэххэ итиннэ целевой конкурһунан киирэр уонна особай, особай правалаах оҕолор уонна экзамены суох киирэр олимпиадник оҕолор приказтара тахсар. Онтон атырдьах ыйын 11 уонна 17 күннэригэр основной этап зачисления диэн, онно уже абитуриеннар заявленияларын биэрэннэр уонна 17 чыһылаах уже бүтэһик приказ тахсар. Быйыл экзаменнарбыт эмиэ барта в дистанционном формате бараллар. Ол курдук былырыын эмиэ биһиги буоллаҕына Zoom платформаҕа уонна Moodle платформаҕа тестирование ыыппыппыт. Оннук же курдук быйыл эмиэ экзаменнарбыт оннук барыахтара. Онтон сорох факультеттарга уонна институттарга ити архитектура өттүгэр саха тылын сорох халаатыгар уонна буоллаҕына физкультура институтун эмиэ экзаменнара баҕар в традиционном формате барыахтара. Биһиэхэ эпидемическая ситуация уонна сокуоннарбыт көҥүллээтэхтэринэ. Итини эттэххэ, быйылгы уларыйыбыт диэн эмиэ ити эпидемиологическай ситуациянан сибээстээн оригинал иҥин ким да тугу да биэрбэт. Ону ол оннутугар заявление согласие на зачисление диэн буолар. То есть мин үөрэххэ киириэхпин баҕарабын диэн уонна сөбүлэһэбин диэн хас биирдии абитуриент уже хайбыланньатын личный кабинет абитуриентанан ыытар. Ол да буоллар, манна эттэххэ, именно бакалавриат, специалитет, орто анал үөрэх уонна магистратура, аспирантура, ординатура таһымнарыгар экзаменнар барыта дистанционно бараллар. Бүгүн бэсиин ахсыс күнэ, бүгүн оптуорунньук, бүгүн аан дойдуга океан күнэ уонна Россияҕа социальнай үлэһит күнэ. Манан сиэттэрэн бүгүн биһиги сарсыарда ыалдьыттаах олоробут. Нэһилиэнньэни социальнай хааччыйыы өрөспүүбүлүкэтээҕи биир кэлим киинин социальнай үлэһитэ Замира Васильева бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыыр. Замира Юрьевна бүгүҥҥү бырааһынньыккынан истинник эҕэрдэлиибин үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Дьэ уонна бу социальнай үлэһиттэр пандемия саҕаланыаҕыттан күннээҕи үлэҕит уларыйан, аҕам хаастаах кыаммат дьону көрүүнү-харайыыны сэргэ, кинилэргэ үгүстэригэр тас эйгэни кытта эһиги эрэ нөҥүө сибээстэһэр, сонун кэпсээн аралдьытан араас санаалартан тэйитэр дьон буоллугут дьэ. Хайдах үлэлээн кэллигит? Үлэҕит хамнаскыт туһунан кэпсээрэ сырдатара баһаалыста. Онтон бу биһи Саха Республикатааҕы государственный бюджетный тэрилтэбит республикатааҕы Дьону кытары хайдах үлэлэһэҕитий диэн Онтон дьону кытта үлэлэһэрбит диэн бу биһиги. Күннэтээҕи үлэбит диэн үлэбит барыта кырдьаҕастарга көмөлөһөрбүт тиийэр. Аны ол кырдьаҕастарбыт буллаҕына билигин пандемия бириэмэтигэр буллаҕына чугас дьонноро даҕаны хатан көрсүбэт бириэмэлэрэ буолан ааспыта дии. Ол иһиттэн биһиги социальнай үлэһиттэр бастакы ыарыыны чаҕыйбакка иннин диэки бараммыт дьоммутугар көмөлөһөн хайаан туох баар кыһалҕаларын бартын быһааран кэлэн турар. Оннук ээ. Ото социальный үлэһиттэн де бара өттүнэн буолар була. Кини уйулҕа үөрэхтээҕэ да буолар була. Холобур, хаастаах дьоҥҥо кэллэххинэ дьэ туох онун кэтэһэн олорор буолуохтаахтар. Кинилэр били ыарыыларын да кэпсиэхтэрин хөп, доруобуйаларын кэпсииллэр, дьонун кэпсииллэр. Ону им барытын кэпсэтэргэ холобур киһи манна психолог бэйэтэ уйулҕа үөрэхтээҕэ буолуохтаах. Аха. Холобур, күннээҕи күҥҥүн кэпсээрэ, холобур, наһаа интэриэһинэй билигин биһи көрөөччүлэрбитигэр даҕаны, миэхэ даҕаны күнүҥ хаҕаланна, эн аадырыстарынан бараҕын да, хайдаҕый? Аха, аадырыстарынан барабыт. Аха. Манна кимнээх холобур хабыллалларый бу социальнай эйгэҕэ? Социальнай эйгэҕэ хабыллаллар кырдьаҕастар, инбэлииттэр хапсаллар, ветеран тыыла хапсаллар. Эрдэттэн сайаапка биэрэллэр да? Эрдэттэн сайаапка биэрэллэр. Социальнай үлэһиккэ наадыйабыт диэн хатан бэйэбитин кыаммаппыт диэн эрдэттэн биллэрэллэр. Онно биһиэхэ срочный отдел диэн бар. Олор тиийэннэр ол бастаан билсэллэр, хайдах дьиэлэр уоттарын көрөллөр, кырдьаҕастар хайдах бэйэлэрэ кыаналларын кыамматтарын көрөн ону хайааннар ити биһиэхэ бэйэбитигэр ити ылаллар. Аха. Аны туран дьэ билиҥҥи дьаҥ кэмигэр кинилэр хоҕотохсуйбут курдаһаан олорор буолуохтаахтар ити. Мээнэ онно манна таккы уһуктаахтар, дьиэҕэ харыстанан олоруохтаахтар дии. Бэйэлэрин онуоха буллаҕына бу кэмҥэ дьэ кинилэргэ өссө сытыытык турдаҕа дии. Киһи билэ хаһардар аассын оҕо курдук буолан иһэр батта диэн өһө билэһэр буолуохтааххын. Онуоха туох ыарахаттары холобур көрсөҕүт эһиги социальный үлэһиттэр? Онто ыараханы көрсөрбүт диэн ол кыракый оҕо курдук буоланнар ити наһаа хапрыыстыыллар. Ону барытын уоскутан хайаан атыттар ытамныйаллар. Атыттар хороҕор булаҕына олус үөрэллэр. Оҕолуу үөрэр кэллэр кыра ол курдуктар. Ой, олох оҕом кэллэ диэн үөрэллэр, кыыһым кэллэ дииллэр. Тугу-тугу көмөлөһөҕүт эһиги аҕам Ол көмөлөһөрбүт дьиэлэрин уоттарын сууйан биэрэбит, аһылыктарын атлаһан аҕалабыт, эмтэрин томнорун поликлиникаҕа балыһаларынан хыртыннаран хайаан атаарабыт. Улахан көмөн оҥорор эбиккит яны идэҕин эн хайдах талбыккыный дьэ эдэркээн устудьуон кыыс социальнай үлэһит эйгэтин дьэ хайдах таллын? Оттон мин бэйэм элбэх оҕолоох ийэбин, үс оҕолоохпун. Онон бу бэйэм бэйэм туох кырдьаҕас дьоннору көрөммүн билин эмиэ бэйэм аһыныгас киһибин. Ол би маннык үлэ баар эбит дуу, баан миэхэ сөптөөх эбит дуу диэммин бараммын көрбүтүм. Баран билсэһэ дьыбытым, онтон былаана мин санаабар олус туһалаах киһи туһугар наадалаах идэ дии саныыбын. Үлэҕин сөбүлүүгүн? Үлэбин сөбүлээн аһаа. Аһаа. Аны туран бу дьон кыһалҕатын, кинилэр санааларын муунтуйуутун киһи били истэ сылдьар бээтигэр иҥэринэр ону киһи хадара түүн утуйумуох да курдук дьону ханаан киһи ханааргыыр, ханааҕа да түһүөн сөп курдук. Маннык били маннык трудовая туох диэн баар буолар, выгорание диэн баар буолар, дьардыгар били киһи ылайар. Онуоха туох маннык үлэ ыытаҕытый холобур бэйэҕит искитигэр уонна бэйэҕит мунньахтыыргытыгар тутуох араатын хаҥа соруктары тобулар буолуохтааххыт. Аха, то оннук бу пандемия бириэмэтигэр директорбит Наталья Николаевна Пахомова туох союз тэрийбитэ. Онно психологическай били тренинг били социальный үлэһиттэргэ диэн улахан араас мероприятие трениннэри онлайн ыытан неделя ахсы ыыппыттара. Ону биһиги олус диэн наадалаах эбит диэн үөрэн сылдьабыт. Эбии билии курдугулар буолахчы. Аха, сэниэ ылаҕын, киин наһаа сынньанар. Туспа бие кииммитигэр өссө психологтарбыт былаана туспа социальнай үлэһиттэрин кытары группанан даҕаны маннык үлэлэһэн туох ыыталлар оннук тренинг. Аны ити үлэ үчүгэй өттүтэ эмиэ үгүс буоллаа дии Замира Юрьевна. Туга ааттыаҥ этэй холобур үлэҕин туох иһин хөбүлүүгүнүй? Үлэбин хөбүлүүрүм диэн дьоҥҥо үтүөнү оҥорорбун диэн. Киһи иһин биир аһыныгас буолуохтаах, дьону убаастыахтаах. Билиҥҥи ыарахан кэмҥэ ыарахан буоллаа дии кыдьаастарга. Оннук бэйэҥ эрэ ньиин көрүммэккэ дьоҥҥо көмөлөһөр бу дьол буоллаа дибит да. Бүгүҥҥү күҥҥэттэн эйигин профессиональнай бырааһынньыккынан эҕэрдэлиибин. Уонна манна республика олохтоохтор үгүс элбэх социальнай үлэһиттэр баар буолуохтаахтар дии. Кинилэри эмиэ эҕэрдэлиэххин сөп билигин эйигин көрөн олороллор. Бирге үлэлиир коллегаларбын бу идэлээх күммүтүнэн эҕэрдэлиибин. Бу пандемия бириэмэтэ этэҥҥэ ааһыа диэн санаан тураммын баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны, чөл олоҕу, тулалыыр эйгэҕит тапталынан уонна доруобуйа уонна дьолунан туоллун. Наһаа үчүгэй эттиҥ. Чахчы даҕаны тулалыыр эйгэҕит тапталынан, дьолунан, доруобуйанан туоллун. Махтал буолан кэлэн ыалдьыттаабыккар. Себатта билигин күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги кып-кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ хайаан да көрсүөхпүт. Дорооболоруҥ Сахабыт сирин олохтоохторо. Самаан сайыммыт дьэргиллэн кэлбитэ тугун баҕас үчүгэйэ киһи хадара сарсыардаттан астына-астына уһуктар. Бүгүн оттон үгүс дьон сэргэ элбэх үлэни оҥорор буолуохтааххыт. Бу үлэҕитигэр хамнаскытыгар эһиэхэ бука барыгытыгар ситиһиини баҕарабын. Дьиэҕэ билигин сынньалаҥҥа баран отпускаҕа олорооччулар да оҕолорун да көрөн олорор дьон баар буолуохтааххыт. Эһиэхэ эмиэ наһаа үчүгэй сынньалаҥы баҕарабын. Ол эрэн дьиэҕэ олорор дьоҥҥо дьиэ түбүгэ бүппэт хаһан даҕаны дии. Бу дьиэ һууйуута, оҕо көрөөһүнэ, оҕуруот көрөөһүнэ онтуманкайгытыгар барытыгар мин эһиэхэ ситиһиини баҕарабын. Илдьиттэрбит кэлэ тураллар, били хаастарыттан дьон таҥаһы кэтэрэ эмиэ тутулуктаах диэн эппитим батта дии. Маныаха буоллаҕына хуруйаллар. Дорооболоруҥ мин алтуон һэттэ хаастаахпын, ол эрэн сырдык өҥү сөбүлээн кэтэбин. Маҥан сырдык күөх өҥнөөҕү таҥаһым үксэ оннук диэн ыыталлар. Гея хэпкэ этэҕин чахчы урукку таҥастара киһи мунньан сытыары уһуохтаах. Кыаммат дьоҥҥо ити курдук социальнай үлэһиттэргэ тириэрдэргит ордук буолуо этэ диэн суруйаллар. Мин иннэ эмиэ сөбүлэһэбин. Манна туох диэбит үтүө сарсыарда баһаалыста Раиса Захарова, Анастасия Варлама концердэрин көрдөрүөххүт дуо хаһан эрэ көрдөрбүттэрин ону көтүтэн кэбиспитим диэн баҕа санааларын суруйаллар. Оттон мин маны хайаан даҕаны тириэрдиэҕим. Мин сөбүлүүр өҥүм от күөҕэ эрээри таҥаһым дьүһүнэ арааһынай, сааһыран сырдык өҥү ордорор буоллум диэбиттэр. Ото уолаттар хайдах өҥү кэтэллэр эбитэ буолла диэбиттэр. Чахчы эр дьону токкуйдаан көрүөххэйиҥ эрэ доҕоттор. Билэр эр дьоҥҥутун, кэллиэгэлэргитин, уолаттаргытын, кэргэттэргитин да көрүҥ эрэ. Хайдах таҥастары кинилэр кэтэллэр эбитэрий, хайдах өҥнөөх таҥастары. Ото мин манна харыттахпына биир идэлээхтэрбинэн көрдөхпүнэ хадара били көстүүм иин кэтэр буоланнар халлаан күөх өҥнөөх көстүүмнэри кэтэллэр эбит сөп. Оттон атын эйгэлээх үлэһит дьон уонна оттон бу дьиэ таһыгар да буолун көннөрү күҥҥэ даҕаны кэтэллэригэр эр дьон хайдах өҥнөөх таҥастары кэтэллэрэ буолуо кыһыл өҥү наһаа кэппэттэр быһылаах. Дьэ манна эһиги эмиэ санааларгытын суруйан иһээриҥ. Билигин бүгүҥҥү күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕый ону билиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн күнүс киин улуустарга 23-24 градус сылаас. Илин эҥэр 23-24, соҕуруу улуустарга 25-27, Бүлүү бөлөх сүнньүнэн 14-16, Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн күнүс 16-21, арҕаа улуустарга 14-20, Халыма Индигир улуустарыгар 421 градус сылаас, Дьааҥыга 87, хотугулуу-арҕаа улуустарга 60 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 14 градус сылаас. Салгын баттаһана 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 50 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Уонна бүгүн тапталлаах Дьокуускай куораппытыгар самаан сайыҥҥы күҥҥэ 24 26 градус сылаас буолуоҕа. Халлааммыт күнтэн күн ахсын халыйдан харыйан иһэр. Ол эрээри дьон наһаа дьиибэбит дии. Били кыһын наһаа тымныйар буолбутар. Оо, дьэ хаһан халыйыаххор, хаһан сылаас күннэргэ үктэнэбитий диэбиппит. Наһаа өр кыһын буолбута. Онто ааспыт өрөбүллэргэ дьэ самаан сайыммыт түргэн үлүгэрдик тиийэн кэллэ уонна Хата наһаа куйаас күннэр буолбут курдук саныыбын. Олох иппитии киһи тугу да гыныан баҕарбат, ону этэбитэ. Оо, дьэ хаһан хөрүү диэри диэбиппит. Аны өрөбүл киэһэ уонна бэҕэһээ хадара хөрүүн соҕус буолбутар чуу дьэ наһаа да тымныы хаһан ылыйары диэбиппит. Оттон бүгүн эмиэ сылаас күн буолар эбит дьэ. Хүрбөтүөт, хүрбалта кыраадысынан таҥаскытын, хапкытын көрүнээрин күнүс арый даҕаны сылыйар буолуохтаах. Онтон сонуннарбыт тугу кэпсииллэрий? Өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарыгар болҕомтобутун ууруохха. Саха сир информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаартын көрөҕүт студия Алексей Семенов үлэлиибин. Дорооболорум. Татарстаҥҥа Саха сирин күннэрэ ыытыллаллар. Тэрээһин иитинэн икки республика хардары таары ситимнэрин бөҕөргөтөр суол түстэниэҕэ. Сүрүннээн тастан үбү тардыыга уонна туризмҥа сыһыаннаах сөбүлэҥҥэ илии баттаныаҕа, табаары бородууксуйаны эргитиигэ эмиэ кэккэ үлэни бигэргэтиэхтэрэ. Холобур, бүгүн бэҕэһээ Саха сирэ Татарстан диэн форум былааннанар былааннаммыта уонна республика урбааҥы министерствота уонна Туймаада агрохолдинг Агросила уонна Барс диэн компаниялар салалталарынан кытта көрсүһүөҕэ. Бүгүн Саха сирин көмүс оҥоһуктарын киэҥ көрүүгэ таһаарыахтара, олохтоох табаары саҥа ньыманнан элбэтиини дьүүллэһиэхтэрэ. Салгыы делегация Бахетле уонна Эдельвейс компаниялар үлэлэрин билсиэҕэ, промышленнай туризмы сайыннарыы саҥа өрүттэрин ырытыа. Сүөһүлээх астаах ыал окко киириигэ сыыйа-баайа бэлэмнэнэллэр, ходуһаларын күрүөтүн көрөллөр, техникаларын өрөмүөннүүллэр. Уматыгы хаһааналлар, республика үрдүнэн 474 тыһыынча тонна от кэбиһиэхтээх, ону тэҥэ 26 тыһыынча тонна сиилэһи угуохтара, 15 тыһыынча тонна сенааһы оҥоруохтара. Холобур, Хатас нэһилиэгэр 3 тыһыынча 800 тонна оту көрүллүөхтээхтэр, үксүн өрүс уҥуор улуу арыыттан булуналлар. Ол гынан баран, бу саас үрдүк ходуһалары Өлүөнэ эбэ нүөлсүппэккэ ааста, арай бу күннэргэ хара уу кэлэн кыратык таһаарар ини дэһэллэр. Маны таһынан нэһилиэккэ техниканы заправкалыыр пуун баара буоллар диэн этиилээхтэр. Манна бэйэбитигэр заправка суох, онон улахан олуурдаах оҕуспут. Наар куораттан таһынабыт. Маны чугас оҥоруох курдук гына гыналар кыайан оҥорботулар. Туора документация да кыайан табыллыбат быһыылаах. Иннинэ бачча улахан бу 6 тыһыынча нэһилиэнньэлээх туоха заправкабыт суох. Аамай куһаҕана ол баар. Оннук уоннаттан кырдал сирдэр үөһээ ардаҕынан хайыылара буолуо. Ол улахан уу кэлэн син биир улаханнык бата буолуо. Тоҕо диэтэххэ наһаа түһэн хаалла уу. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка абитуриеннартан докумуоннары бэс ыйын сүүрбэ күнүттэн ылан барыахтара. Бу сайын үрдүк үөрэх кыһатыгар түөрт тыһыынчаттан тахса бюджеттан үбүлэнэр миэстэ ананан турар. Ааспыт сылга курдук сайабылыанньалары кэтэҕинэн тутуохтара. Ол эбэтэр университет сайтыгар тус кэбиниэккэ киирэн ыытыахха сөп. Итиэннэ судаарыстыбаннай өҥө порталын өҥө тиксэрэр көҥүллэнэр. Ону таһынан үөрэххэ туттарсааччылар почтанан аадырыстыыллар, үрдүк үөрэххэ быһа ыыт диэн сервиһи туһаныахха сөп. 2021 сылга үөрэххэ кииригэ 4 154 бюджетное миэстэ көрүлүннэ. Ону ити иһигэр бакалавриат уонна специалитет таһымнарыгар 3 018 миэстэ уонна орто анал үөрэх таһымыгар 295 миэстэ. Хаамай ирдэбиллээх факультеттарын институттар тустарын эттэххэ институт математики уонна информатики итиннэ IT специальностарга үөрэххэ киириигэ үрдүк баҕайы конкурс буолар уонна медицинский институтка эмиэ үрдүк баҕайы лечебное дело, стоматология, фармация диэн специальностарга үрдүк баҕайы конкурс буолар. Уонна уруккутун курдук экономическай, юридическай факультеттарга үрдүк конкурс көрүллээччи. Бу чааска сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Биирдилээхтэрбитигэр махтанабыт. Себото биһиги илдьиттэрбитин көрдөхпүтүнэ көрөөччүлэрбит наһаа көхтөөхтөр барытын хуруйан иһэллэр. Мин уолаттарбынан көрдөхпүнэ наар хиэрэй ду хара ду таҥастары кэтэллэр. Чахчы кыһыл таҥаһы кэппэттэр халлаан күөҕү отой даҕаны хаараама диэн биһиэхэ манна хуруйаллар сеп. Мин талымастаабаппын аҥаар кырыы таҥнан иһэбин диэбиттэр. Мин хэттуон икки хааһымда һырдык таҥаһы сөбүлүүбүн, кэргэммэр да һырдыгы хайын кэтэрдэр этим. Таҥас киһини киэргэтэр. Чахчы мээнэҕэ эппэттэр дии таҥас киһини киэргэтэр диэн. Ол эрэн отто киһи өйдүүн-ханаалыын эмиэ таҥас курдук ыраас, өйдөөх, кыраһыабай буолуохтаах. Саҥа күнүнэн мин сырдыгы күөх өҥү ордоробун. Ол гынан баран таҥас ыларбар сиэрэйи ыллахпына сиэрэйи ыла турабын. Маҥаны ыллахпына хараҕым наар маҥаҥҥа бара турар. Сөбүлээбэтэхпинэ эмиэ маҥан таҥаһы ыла турабын. Паапабыт наар клетка рубашканы кэтэр, однотоннайы не хотя кэтэр. Наһаа хайҕаатахха диэбит. Иннэ диэн оттон биһи көрөөччүлэрбит хайдах хуруйбуттарынан эһиэхэ ааҕан иһитиннэрдим диэн. Аха, дьэ ити курдук оттон эһиги хайдах өҥнөөх таҥастары кэтэр эбиккити, ону эмиэ санааларгытын үллэстэҥҥит, ыыта суруйа тураарыҥ. Хайыммыт кэллэ, үгүс дьон уоппускаҕа барда, уонна дьэ ханна ханньанабыт дииллэр. Былырыыҥҥы хайыҥҥа көрдөххө хадара дьон Амманнаан, Өлүөнэ очуостарынан, Сиинэннэн, наһаа үчүгэй хынньанан кэлбиттэрэ дии, өрүһүнэн устаннар диэн. Киһи уопсайынан наһаа айылҕаҕа чугас. Дьэ маныаха күндү биһиги көрөөччүлэрбит сайын хатыылаата, дьон-сэргэ сайыҥҥы былааннарын токкуйдуу сылдьар буолуохтаахтар олох билиҥҥиттэн. Дьэ онон билигин биир идэлээхпит Марианна Ефремова эһиэхэ үчүгэй сонуннаах. Кэлэр сюжекка Өлүөнэ очуостара национальнай парка саҥа сайыҥҥы туристическай сезонун арыйбытын кэпсиэҕэ, иһитиннэриэҕэ, көрдөрүөҕэ. Үөһээ халлааны былдьаспыт Өлүөнэ туруук хайалара урут-уруккуттан дьон кутун-сүрүн тутан, Сахабыт сирин аар-саарга аатырда сырыттаҕа. Өлүөнэ очуостара национальнай паарка былырыын сайыҥҥы сезонун арыйбатах эбит буоллаҕына, быйыл бу ый төрдүс чыыһылатыгар бастакы сайыҥҥы туристарын үөрэ-көтө көрүстэ. Ыраахтан-чугастан айаннаан тиийбит ыалдьыттарга Максимовтар ыала бэрт сэргэх программа толкуйдаабыттар. Ыал Далбар Хотуна иккис Малдьаҕар оскуолатын технология учуутала Прасковья Ионовна ыаҕайа оҥорууга уонна сахалыы харысхал уруһуйдуурга мастер-класс ыытта. Оттон ыал аҕа баһылыга Хаҥалас улууһун художественнай оскуолатын учуутала Вячеслав Степанович дьэндэйэн көстөр Өлүөнэ очуостарын уруһуйдаан холонууга пленэр тэрийдэ. Инньэ гынан Өлүөнэ очуостара национальнай паарка бастакы ыалдьыттара мастер-класстартан сайыҥҥы сатыылаабыт күнтэн өйдөбүнньүк илии тутуурдаах Үрдүгү дабайан кыайыы-хотуу күүһүн билэн сэниэлэригэр сэниэптэн төнүннүлэр. Марианна Ефремова, Саҥа күн. Аныгы сырыыга күндү көрөөччүлэрбит отпускаҕытын ылбыт буоллаххытына хайдах хайыҥҥытын атаарар былааннааххытый бу туһунан кэпсэтиэхпит сөп. Онон билиҥҥиттэн үчүгэйдик олох токкуйдана сылдьыҥ киһи бу хайын ханна сынньаныан сөбүй диэн. Манна биһиэхэ оттон таҥаспыт өҥүгэр илдьиттэрбит кэлэ тураллар. Сахалар бэйэбит даҕаны хараҥатаҥыбыт, ол иһин сырдык таҥаһы таҥныахтаахпыт диэн этэллэр. Ити дьон санаатын хуруйабын. Үөһээ Халыма Арыылааҕын уһуйааныгар хортуоска, оҕурсуу, помидор, сибэкки олордуута бүттэ. Хопууста сибиэкили олордон түмүктээн эрэллэр диэбиттэр сөп. Уонна ботон хаатыскаларын биһиэхэ ыыталлар. Көрүҥ эрэ, бу дьон үлэ бөҕөтө. Бу хаппыыста олордоллор, хүбүөкүлэ олордоллор эбит, дьон дьэ бу ассыарда үлэлии сылдьалларын бу биһиэхэ маннык түһэрэн ыыталлар. Эһиги тигирдик эмиэ хуруйан ыытаарыҥ, билигин биһигин отто ханнык улууска, нэһилиэккэ көрө олороргутун суруйан иһиҥ. Сеп аны туран оҕо саас маллара киһиэхэ саамай күндүлэр. Манна миигин кытары эһиги сөбүлэһэр буолуохтааххыт. Таатта улууһун Дьохсоҕон нэһилиэгин олохтооҕо Галина Егоровна Арылахова оҕо сааһын, төрөппүттэрин кытта ситимнээх күндү малы-салы бырахпакка харыстаан илдьэ сылдьар эбит. Хас биирдии мал кэпсээнин оҕолоругар, сиэннэригэр тиэрдэр. Кыһыл оҕо сылдьан кэппит аан бастакы ырбаахыларын Галина Егоровна сыа-сым курдук тутан уура сылдьар. Алтыонча сыллааҕыта тигиллибит таҥас дьүһүнэ кубарыйбакка, хата кимнээҕэр тэтэркэй өҥүн ыһыктыбатах. Бу маҥнайгы мааны былааччыйатын ийэтэ биир саастаах кыыһыгар анаан-минээн тикпит. Оҕо Галя саҥа сиидэс халадаай ырбаахылаах бастакы ыһыаҕар тоотоҥнуу хаампыт. Бу биир саастаах киһи былаачыйата. Манан үрүүсэ бөҕөтө байбаралаах Бу үөһэнэ сиигэ уһа эмиэ наһаа үчүгэй. Сиэптээх, уһун сиэхтээх, кэннэ бэнник. Онтон ити бу маны ким оҕобор Маайаҕа хиэнигэр хиэннэнэн наһаа да баҕараахтыыр этэ. Просто тигиэн баҕарар этэ. Онотон баҕа санаата туолбута. Хин кэргэннэни хойуппаа кэргэн таххыбытым. Мин успейдаан үс оҕону төрөтөммүн хиэн диэни көрдөҕө дии. Наһаа маанылыыр этэ. Аны аата Маайа. Бу ыһыахха кэппитэ маны. Онно итиннэ өһөп бу хаһыаччык тикпитэ. Итиэн былаачыйаҕын кэппитэ диэн. Мин былаачыйабын кэппитэ Маайа, уонна бу хаһыаччы кэппитэ. Төрөппүттэрэ Мария Поликарповна уонна Егор Иванович кыыстаммыт күннэриттэн киниэхэ анаан оонньуур хомуйан, мунньан барбыттар. Бу көстөр, кырдьык-хордьук сиик түһэрэр, дьиҥнээхтик тигэр оонньуур массыынаны аҕата куорат баһаарыттан атыылаһан таһаарбыт. Киниэхэ ханыылыы лис курдук ыйааһыннаах оонньуур өтүүгүнэн куукула таҥаһын, хаалтыһы өтүүктүүр эбиттэр. Бу өтүүгү буллаана улаатан бараммын хата туһанар этим. Пионерскай хаалтыспын өтүктүүр этим, билим школьный формабыт маҕан хаҕалаах воротниктаах буолар этэ дисиэҕэр. Олору гиннэри өтүктүүгүн сылыйар. Үлэлиир. Туохха оһоххо уураҥын сылытаҕын. Онон чэ бу оҕо сааһым сэдэх оонньуурдарыттан ордон хаалбыттар бу. Оннуттан дьиҥинэн мин оонньуурдарым барыта бааллар. Кэнники таас иһиттэр баар буолбуттара, наһаа үчүгэй миискэлээх, тэриэкэлээх, отука оттон биирдии иккилии штука ордо сылдьаллар, сервистэр. Отукаларбын наһаа үчүгэй уурабын. Кэнники хакабайаас кэлбитэ, ол хакабайааска барыта хаалана сылдьаллар. Үөһэттэн алларааҥҥа диэри ыгыта симиллибит кинигэлэрдээх эркини тилэри ыскаап күлүүһүн аспыт күннэрин Галина Горовна бу баар курдук өйдүүр. Кинигэ элбэҕиттэн оҕо киһи мах бэрдэрэн сөхпүтүн умнубат. Бу киниэхэ аҕата хаалларбыт баайа-дуола кэриэһэ этэ. Ол элбэхтэн бу кинигэни сөбүлээн ойуутун көрөрүн таһынан араастаан бачаачайдаан мөҕүллүбүт түгэннээх. Улахан үөрэҕи кинигэни тыыппат, алдьаппат, марайдаабат тугу бу кинигэттэ. Бу кинигэни туох таптаабыппын өйдөөбөппүн ол гынан баран хаамай бастакы дьэ бас билээри ыбылы билбит кинигэ. Ол курдук марайдаах. Аны ити Баркаас барыта бар. Баркаас барыта бар. Аны кырыйбыккын. Кырыйбыппын. Краскалаан көрдүм. Көрбүппүн. От күөх красканан куопта да краскалаабыппын, баттахтарын да краскалаабыппын. Быһан ылбыппын. Тоҕо быспытын буолуо? Билбэтим мен туоххам сыырбыппын. Манна кинигэ туппут оҕо баар этэ. Ээ, ону ылбыккын. Аха. Ону тоҕо быспыппын биллээхтээбэт буоллаҕым. Чурапчыга спорт школаҕа оскуолаҕа киирбитим. Иван Васильевы Коркин кэлэн олох тустуук этэ, Дальний Востокка оҕолорго чемпион этэ. Инньэнэн өйдүүбүн ийэбин просто тылыгар киллэрэн, Баанньаны көҥүллэтэн, убайбын көҥүллэтэн Чурапчыга баран хаалбыппыт. Ийэбэр эмиэ үлэ булуом диэн. Инньэнэн онно бу ол иһин илдьириэр. Олох бу наар илдьэ сылдьыбыт кинигэ. Оннуттан бу хоҕутах хааларым элбэх баһылар. Песня Дворового диэҥэ дьэ дорун хордообуппун. Манна мөҕүллэн. Ону өйдөөх оҕоттон ылыннаҕым дии. Наа көрүдүөс кинигэ бу. Наа үчүгэй. Бу курдук хас биирдии мал бэйэтэ сэргэх сэһэннээх, сэгэтэр кэпсээннээх. Галина Егоровна оҕо саас ахтылҕаннаах, төрөппүттэрин кытта ситимнээҕи харах харатын курдук харыстаан, маанылаан уура сылдьар. Кинилэр ийэ-аҕа алгыһын, тапталын илдьэ сылдьар курдуктар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саҥа күн, Таатта. Сарда курдук оҕо саас малларын биһиги көрдүбүт, иһиттибит, ата хас биирди дьиэ кэргэҥҥинник биир эмит мал ордон хаалбыт буолуохта. Ол бэйэтэ эмиэ туспа кыра история, оҕо саас ахтылҕана буолар. Сеп бүгүн биһиги саҥа клип сүрэхтиэхпит уонна дьэ продюсерскай киин туһунан кэпсэтиэхпит. Фиджи диэн продюсерскай киин тэрийээччитэ салайааччыта Гаврил Портнягин биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыыр уонна Сиэрдээх Сэһэн эмиэ киин тэрийээччитэ уонна салайааччыта үтүө сарданан. Үтүө сарданаммын. Сеп, кэпсэтиэхпит эрэ иннинэ билигин дьэ биһиги сниппет диэн көрүөхпүт. Бу бу тугуй сниппет диэн оттон республикабыт олохтоохторо хорохтор хэҥээриэххит. Бу кылгас клиптартан оҥоһуллубут видео буолар булади. Маны бастаан көрүөххэ, бу кинилэр барыта бу кииннэригэр оҥоһуллубут, кинилэр оҕолоро быстах клиптарынан сеп. Дьэ ол кэнниттэн биһиги кэпсэтиибитин салгыы ыытыахпыт көрүөххэ. Айылҕаҕын харыстаа утарыма, кими даҕаны эн истимэ, оруннаҕын өйдүү сатаа, кэнник көрөн хардыла. Улуччу суохпу дойдуги, бэйэни албыннаныма эн оку, олоҕу хайдах барыный, таптаа махтана үөрэн албастый. Аспыт тапталым сылайыгар сэрэнэ Братан көрүү барда бар болуоксан бүтүйэн Тулуй келе кеминен Аят төттүнен Хайдах да улуй тулуй Туханы көргөн жулуй Бара туринин хоту таңну Биреме тәжәкелей Ким тук булара биллей Алону үксәти масиха үктелгәр гиллей Биреме тәжәкелей Ким тук булара биллей Алону үксәти масиха үктелгәр гиллей Bing bing саны санабындай Бәян югунан мигин бай Bing bing саны санабындай Бәян сүрәкәр килләреңин тай Bing bing саны санабындай Бәян югунан мигин бай Алоттун Аяқ тутан күндүлен Баянай күрі жағас Тургутан көрі Кола күлір қаялар бар Оттыла қабыген чуктар Артымыр гынан устар кен куяр Түрімік мустар хантардыда От қара хугун сирдәдира Кемеде истеме тоқтанда иниме Сахабыт сайдар кәскілә Қас бирди битилитиге Биллибекке ахара сайыным Бу сирге Үсти устата сүрен көтөмен Туймада, туйма бобу туймада Ханара кышан, сүрәттәри муда Туймарда, туйма бобу туймада Жети курдук сниппет биһиги көрөн астыбыт быстах клиптары FG диэн же бу кин туһунан бүгүн биһиги сиһили кэпсэтиэхпит бу продюсерский киңи түлелээбите хасылыгар барда да хаңа бар буллады. Диңер эти FG Records-тен биһи урук-уруккаттан былааны жуппут, арыйаппыттен. Онон тон бу товарыстар быдын кытта ыллыр болуптары, ыллыр жоғырдаах, аяр үленен жарыктынан болуп товарыстар быдын кытта сүбүлэһэн, кэпсэтэн баран термиппит хая. Бир хыл болду. Сыл боллар оуна. Оны уолаттар эрэ кииреллер да хайда. Э, уолаттар эрэ бутах. Кыгыттары талыхпытын уту. Кэпсэти бар, Бланга баллар. Ага. Аны туран били киһи продюсерскай кинге билген республикалык тохтор каран баран ханыктара же. Биһи уол бутту кыз бутту наһаа шүддүг ыллыыр эми энник эми кыттыан багарын багарын багарар багарар. Ону болла бу кинге хайдах киириэхтерин хөбүй. Ырыаларын эм бартын оҥорон биэрэҕатту хайдагай. Онтон биһи булланы хүрүң өйдөбү булланы ити хомурунипут аатыгар сирдэ еб курдук. Оло бетер булланы ыччат кэлэн биһи харылыктах. Бэйэтэ айар тутар булуктах уруйар. Кохонуттан мелодиятыгар тиийэ. Ол иһин булланы пока бу уоттар мустубут, онтон булланы кыгыттар эмиэ булланы бытарый Хәне ла түһән бараммыт диye. Онна медиа кинилери бәйләрен арыян, потенциалларын диye. Аныгылы хатыратан этә. Бу көрдөхпүнэ эһиги иккиэн хадырман сахалыы тыыннаах баауаттаргытчы холобур футболкаҕытын да көрдөхпүт. Онто бу продюсерскай киҥҥитин бу FG диэн ааттаабыппыт. Ити туох суолталааҕый? Ития. Ити буллаҕына FG диэн суолтата биир өйдөөх ханаалаах дьон мустубут түрбэтэ диэн буолар. Сеп ити Ол туох ханаалааххытый? Онтон биһи санаабыт диэн ырыа эйгэтигэр буллаа дьэ. Ырыа эйгэтинэн уоннаттан буллаана бу ыччаты көнө хоолго туруору. Ырдык. Ол ин сирдээйи. Ыччатара буолбакка дин дигинэ. Билин кэм арыйатын урукку кэмнэр курдук хотоху диһин буллаана. Хаддара барыларын ирдээн биэрэхпитин Барыларын түмэн диэ. Барыларын түмэн. Онно буллаана ити ырыаларбытыгар өйдөөн тылларын иһиттэхтэринэ холобура ирдээн иһиэхтэрэ диэн. Сүрүннээн дьэ кимнээх кытта үлэлэһэ дьаҕаты билигин төһө элбэххитий бөлөхпүтүгэр? Билигин ровно тохсубут. Оны хайдар талыллан кирбиттери көрдүбүт чынаха шөй талааннаах эдэр ыччат баар эбит ону холобур эһиги бэйэҕит бэлиэтии көрөн бу манна киириэххит этэ диэтигит ту эбэтэр уруу туркуттан эрдэттэн тутуһа сылдьыбыт уолаттаргыт Ксүлэрэттэн эрдэттэн билсем. Онно буллаана маннык кэм хайда эрэ бэйэтэ эмиэ көссүүннэттиир диэн бар. Бу уоттары кытта эрдэ көссүһэн дии. Бу биһи Гавриллыын эмиэ холобура оҕордохпуттан билсэр. Урук полярный генкаттан, онтон кэлин улаатан бүтәссе түһэн баран эмискэ эмиэ көрсөн дии. Эмиэ кэм холбоото дии. Кэм холбоото. Төһө элбэх клиби киэҥ эйгэҕэ таһаардык? Көрдө сниппетинэн көрдөх олус элбэх дии. Эти сниппет эрэ. Биир эрэ клип пока бэлэм. Онуттан бүгүн көрдөрүөхпүт уонна улаана ити Туймаада куойен уопсай ырыабытыгар эмиэ бэлэмниир. Бары тохсон ыллыгытта олорыаҕатан хайданту. Аха. Өсө туох хаҥаҕа хонуҥ бағалаақыты. Холобур маннык хас биирдии кин арыйдахтар кинилэр бээлэрэ туспа туохтаах ыаллаах уруктаах буолар. Холобур эһиэнэ буолла хирдээн биэрэр диэн. Аха. Эдэр ыччаты үчүгэй олоххо холобур эһиги ырыа эрэ өттүнэн буолбакка ол аата кэпсэтиилэрэ эмиэ оҥорор буолаххыт. Өй санаа өттүнэн барытынан бэлэмнэ. Аха. Өбүгэлэргэ маннык этии бар дии. Уһуктун туруҥ чугдарын дэ. Ини булаана ти үксүн таннарытын өйдүүллэр. Ол эбэтэр була уһуктун чугдарын диэн ол аата хараххын арый диэн. Уһуктубут чугдаарбыт киһи булаана кинин бу олоххо кэлбит сэрэбэйин булунан, бэйэтин суолун булунан дьонун, дойдум туһугар диэн күн ахсыныттан. Билиҥҥи эдэр ыччатыттан эһи хайдах көрөҕүтүй? Билиҥҥи ыччаты. Аха, билиҥҥи олох эдэр ыччаты хайдах көрөҕүтүй? Хайдах? Хим маннык кэм аайы уларыйан иһэллэрэ. Билигин холобур алтыһа ыртаххытына ити бэҕэтиттэн даҕаны арыы эдэр уолаттар бааллар дии. Токкуйдара хайдах эбити, хайдаҕый? Дьэ билигин буллаана хаамы үчүгэй ити ыйыты кэллэ. Ол эбэтэр буллаана ыччат ынырык бэйэтигэр эрэллээх диэн этим. Эрэл оттон ыччакка бар бу. Диэн дигинэ. Ини түн былыргыттан өбүгэлэрбит этэ хатыылар этэ. Ыччатын аһаа били хайбакка хайабакка бэйэтин суолунан ыытар. Ыччат билиин таххан де аныгы кэми өйдөөн уже бу урукку кэмнэр адааннаах ити айдааннар ин ыллар уже аастахтар билиин бэйэ-бэйэни өйдөһөн омугунан арахсыбакка бэйэ-бэйэни өйдөһөн өйөһөн онно буллаанаттан саха буолартан киэн туттан арыы бөҕүргээн этэ тыынан халыы тыыннаах буолунан Оннук. Оннуктар это. Билигин билиҥҥэ дэриччит оннук эбит да. Уонна чахчы оннук киһи көрдөх хадыр маннык харахтыын даҕаны харахтара уоттаах буолар. Дьэ хадыра инникигэ биһи хаамай кэнчээри кэскиллэрбит буолаан холобур үөрэтэргэ, такайарга, уонна маннык эрдэ дьаһадьан кинилэри үчүгэйгэ хирдии хирдьэргит буоттан хайҕаллаах буол буолар. Билигин бу клип үрэхтиибитчэ. Ыраас таптал диэн эмиэ бу кииҥҥэ баар уол Хайдам Никипер Никипер толоруутугар бу уонна киниэхэ анаан бу клип уһуллубут. Бу туһунан биһэ кылгастык көстүөн иннинэ этиҥ эрэ. Бу клип буллаҕына бастатан туран буллаҕына авторын автора биһиги Хаҥаластан төрүттээх улуу ытыктыыр убайкабыт Стас Артемьев диэн. Билэргит Мин Хаҥалас уолабын диэн ылара. Кини тылларыгар, кини матыыбыгар, онуттан арии хаҥалыы тыыннааммыт. Тыын таһардыбыт. Дьэбэт интириэһинэй буолсу, онон дьэ билигин биһиги Сахабыт телевидениетыгар өссө биир сабыс саҥа клибынан биһиги фонотекабыт хаҥыыр Сайдам Никиппер клиба Ыраас таптал диэн онон дьэ республикабыт олохтоохторо эһиэхэ анаан сүрэхтиибит. Эдэр уол соҕотоҕун кыракый дьиэҕэ, кыракый дьиэҕэ кини таптыыра биир эдэр кыысчааны кинини эрэ саныыра. Киэһэ ахсын кыыс дьиэтин аттынан баҕар алҕас көрсүөм диэн уол оҕото хамара, хамара, хамара күн туһунан баранан нарын ыры аяра түл түһэн түлүгэр көрдөҕүнэ астына. Санаатын этэрдии ыҥырбыта. Кыыс оҕо кыбыстан, сир диэки одуулаан, килбиктик мичээрдээн ылбыта. Ыраас таптал сырдык уота эдэр дьону успута, дьол сырдык ыраас кута сандара умайбыта эдэр уолчаан кыысчааны оргуйуран ылбыта дьолтон үөрэн долгуйан турбуттара. Эдэр уол соҕотоҕун кыракый дьиэҕэ, кыракый дьиэҕэ кини таптыыра биир эдэр кыысчааны, кинини эрэ саныыра. Эдэр уол соҕотоҕун кыракый дьиэҕэ, кыракый дьиэҕэ кини таптыыра биир эдэр кыысчааны, кинини эрэ саныыра. Эдэр уол соҕотоҕун кыракый дьиэҕэ, кыракый дьиэҕэ кини таптыыра биир эдэр кыысчааны, кинини эрэ саныыра. Үтүө хайыҥҥа хассарданан Сахабыт сирин олохтоохторо эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт. Билигин салгыы биһиги өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонунугар болҕойобут. Саха сирэ информационнай биэрии үлэтин салгыыр. Мин аатым Алексей Семенов. Дорооболорум. Искэн морфологическай чинчийии диэн ааттаммыт научно-практическай оскуоланы бүгүн бэҕэһээ Дьокуускайга арыйдылар. Манна Саха сиринээҕи онкология диспансерын эмчиттэрэ атын регионнартан кэлбит биир идэлээхтэрин кытта опыт атастаһаллар. Үөрүйэхтэрин билиһиннэрэллэр. Кинилэр искэн ыарыыны эрдэттэн быһаарыы, эмтээһин, микроскопическай чинчийии уонна цитология бүгүҥҥү кыһалҕаларын туһунан ырытыһыахтара. Уопсайынан республикатааҕы диспансер цитология лабораториятыгар киһи этигэр-сиинигэр үөскээбит искэн клеткаларын, үөскээһиннэрин уопуттаах эмчиттэр күннэтэ быһаараллар. Метастаз быһыытынан тарҕаныыны рецидиви үөрэтэллэр, сылга хүрбэтинчэтэн тахса чинчийии оҥороллор. Ол дьон-сэргэ кутталлаах ыарыттан өрүһүнэригэр, атаҕар турарыгар, үтүөрэригэр улахан төһүү буолар. Бу морфологическая диагностика биһиги ыарахан ыарыыбытыгар злокачественное образованиеҕа разные локализациялаах опухолларга сүүс бырыһыан верификацияны биэрэр. Оноһуох эмтэнии ыарыһахтарга саҕаламмат. Ол иһин сүрүн главный ролу оонньуур. Бүгүҥҥү мероприятие буоллаҕына специалистар республика таһыттан барбаккалар манна бэйэбитигэр республикаҕа үөрэх ытыллар. Билиҥҥи кэмҥэ онлайн олороннор разные улуустартан специалистар подключайся буоланнар үөрэнэллэр. Бэрдьигэстээх нэһилиэгин сынньалаҥ уонна культура паркатыгар бу күннэргэ видеокамералары туруордулар. Техниканы олохтоох предприниматель Александр Данилов таҥна. Дьон-сэргэ ордук тоҕуоруһар сирдэринэн төгүрүк сууккаҕа тохтоло суох устар түөрт камера үлэлиир. Сынньалаҥ паркатын сүрүн Аал Луук маһын, оҕо оонньуур былаһааккатын уонна Горнай улууһун тоҕус нэһилиэктэрин ураһаларын көрөллөр. Маннык дьаһаныы инникитин араас быһылааннары бохсорго аҕыйатарга, дьон-сэргэ бэйэ бодотун тардынан сылдьарыгар көмө буолуо. Бу камералар основной дьоннор мунньустар ирдэрин көрөллөр. Уонна бу 200 тыһыынча курдук суммаҕа барда ылыллан турарыллыбыта. Уонна ол Александр Львович туох Обслуживаниетын эмиэ кини хайыр. Сылга хүрбэ 5 тыһыынча хайыр. Олоҥхо ыһыаҕар анаан анал сайт арыйдылар. Онно онон хас биирдии баҕалаах киһи сайтка киирэн Олоҥхо ыһыаҕар сыһыаннаах иһитиннэриилэри көрүөн ааҕыан сөп. Он сэргэ ыһыах ыытыллар сирин сирдэтэригэр карта уктулар, туох баар куонкурустар, туһааннаах сулууспалар нүөмэрдэрэ киирдилэр, итиэннэ куорат кафелара, аптекалара, маҕаһыыннара, гостиницалара, автобус сырыыта эмиэ саас-сааһынан ыйылынна. Маны таһынан таксилар үлэлиир чаастара хастан хаска диэри сүүрэллэрэ эмиэ киирдэ. Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэн биһиги бу мобильнай приложение оҥорбуппут. Мобильнай приложениены оҥорорго биһиэхэ көмөлөспүттэрэ программистар. Бэйэбит бу Өлүөхүмэ улууһун уола Ньургун Банчин уонна Таатта улууһуттан төрүттээх Антон Васильев диэн. Былырыын бу приложениены оҥорбуттара, ону туохтаан быйыл бу презентуйдуубут. Бу олус үчүгэй диэн ханыыбын мин холобур манна Өлүөхүмэ улууһугар кэлбит дьоннор бу приложениены көрөн баран буоллаҕына туттуохтарын сөп. Манна бу Инстаграм страницабыт баар, YouTube каналбыт баар. Онтон бу манна туох буолар олоҥхо ыһыаҕар программата, культурная программата барыта баар. Ханна конкурстар буолалларын күннэринэн барыта манна хоруллан турар. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхпит Алексей Семеновка махтанабын. Биһиэхэ илдьиттэр кэлэллэр убаастабыллаах Ньурба улууһун социальнай харалта управлениетын салайааччытын Находкина Ирина Афанасьевнаны тэрилтэ бары үлэһиттэрин дьүөгэлэрбин бүгүҥҥү социальнай үлэһиттэр күннэринэн истинник эҕэрдэлиибин диир. Кыаммат соҕотох олорор кырдьаҕас, кыһалҕалаах дьоҥҥо тустарыгар сүүрэр-көтөр үлэҕит ситиһиилээх үтүө түмүктээх буолун, дьоҥҥо көмөҕүт, сүбэҕит, кэрэни сырдыгы саҕаргыт сыдьаайа турдун диэн Ньурба Малдьаҕарыттан социальнай үлэһит Надежда Афанасьева ыытар. Надежда эйигин эмиэ бүгүҥҥү бырааһынньыккынан истинник эҕэрдэлиибин. Ити курдук эһиги оттон илдьиттэргитин эмиэ ыыта туруоххутун сөп. Хас биирдии киһи күнүн былаанныыр. Холобур, билигин олорор көрөөччү кыратык токкуйданан көрөрө. Билигин тугу гынабыный диэн, күнүс тугу гынабыный, киэһэ тугу гынабыный уонна били киһи утуйаары сытан ханыырыгар да астык диэн. Бүгүн маннык туох эрэ иһитинньини оҥордум, туох эрэ туһалааҕы оҥордум диэн киһи били утуйаары сытан түмүк курдук оҥостор. Оттон сулустар маныаха бүгүҥҥү күҥҥэ тугу этэллэрий ону көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр. Сулумахтар тус олоххутун оҥостуоххутун наада. Кэннигитин эргиллэн көрбөххө, иннин хоту баран ис. Доҕотторуҥ итэҕэллэрин түһэн биэримэ, кэмниин да иирсимэ, кыра мөккүөр үөскүүр да түгэнигэр тулуурдаах буолар ордук. Оҕус бэлиэлээхтэр. Күн бастакы аҥара тыҥааһыннаах соҕус. Онтон куотунар уустук буолуоҕа. Туора дьон кытаанах саҥатыттан санааҕытын түһэримэҥ. Игирэлэр. Күн-дьыл элбэх үчүгэй санаалары аҕалар. Ону тэҥэ саҥалыы көрөргө көмөлөһөр. Түгэннэр элбэхтэр. Баҕар бүгүн олоххутугар уларыйыылар күүтэллэр. Араак бэлиэлээхтэр. Күн саҕаланыытыгар туох эрэ өйдөммөт түгэннэр баар буолуохтарын сөп. Сорох түгэннэргэ бэйэни туттунуу уустугурар. Чугас дьонун кытары санааҕын түһэриэн сөп. Кэмтэн кэм үтүө санаа сабыдыаллара күүһүрэн иһиэхтэрэ. Хахай. Киһи олоҕор улахан уларыйыылары аҕалар күүтүллүбэтэх түгэннэр үөскүөхтэрин сөп. Ис санааҕытын өйдөөн истиҥ. Ол көмөтүнэн сөптөөх быһаарыылары ылыныаххын сөп, алҕастары аһарыаххытын сөп. Кыыс бэлиэлээхтэр, бүгүн эһиэхэ олус табыллыбыт күн. Үгүс дьыала ситиһиини эрэннэрэр, табыгастаах күн буолуо. Туспа бэйэҕитин дьаһанан үлэлиэххитин наада. Биир санаалаах дьон көстүөҕэ. Ыйааһын. Туох да буолбутун иһин күҥҥүтүн өрө көтөҕүүлээх санааннан аһаарыаххыт. Кыракый мэһэйдэри үөскүөхтэрин сөп. Ол гынан баран сыалгытын-соруккутун олоххо киллэрэргэ мэһэйдээбэттэр. Скорпион. Эн көхтөөххүн уонна үлэҕэ, үөрэххэ баҕалааххын. Өскөтүн салгыы маннык темпэлээх баран истэххинэ, элбэҕи ситиһиэххин сөп. Былаан быһыытынан элбэх үлэ барар. Бу күн күүтүүлээх көрсүһүүгүтүн, былааннаабыт үлэҕитин соһуччу тахсыбыт түгэн тохтотон ээриэн сөп. Охчут, таптал иэйиитигэр ылларан халлааҥҥа көтүөх курдуккун. Хаһааҥҥытааҕар да күүһүҥ-уоҕуҥ, ис кыаҕыҥ улаатан сылдьар. Кытаатан ситиһиилээх күннэри таба туһан. Чубуку. Күн саҕаланыыта кыраттан кыыһырымаҥ, күөттээһиҥҥэ бэринимэҥ, киэҥ көҕүстээх буолуҥ. Барыта бэйэҕититтэн тутулуктаах. Күн иккис аҥара быдан сутургу уонна үөрүүлээх буолуоҕа. Күрүлгэн. Тиэтэйимэҥ, күн соччо куһаҕана суох. Ол эрээри эһиэхэ сөптөөх быһаарыылары ылынарга, былааннары кытта быһаарсарга, Онно приоритеттары туруорга бириэмэ эрэйиллэр. Балыктар. Кыһалҕа үөскээтэҕинэ наһаа кыйаханыма. Бииргэ үлэлиир дьоҥҥун, доҕотторгун харыстаа. Саҥа көрбүт киинэҥ, аахпыт кинигэҥ элбэҕи өйдөтүөҕэ. Дьоҥҥо сыһыаныҥ биллэ уларыйыаҕа. Гороскопка төһө итэҕэйэҕитий, төһө туолааччыный, манна ханааларгытын эмиэ хуруйан ыытыаххытын сөп. Холобур, бүгүҥҥү күҥҥэ эһиэхэ туох эрэ үчүгэй кэтэһэр, күүтэр дитэҕин оннук буолааччы да, хуруйаҥҥыт эмиэ ыытыҥ, билигин биһигини көрө олорор буоллаххытына. Сөп, киһи эти-хааны куруук били куруук хамсана сылдьар киһи уһун үйэлээх буолар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Киһи били таах ытабын, ыаддьабын, айуу-айа, эбэтэр күнү быһа суотабай көрөн баран били дьыбааҥҥа, ороҥҥо сытар дьон доруобуйалара иһин биир айгырыыр диэн этэллэр. Киһи хараҕа да ыаддьар буолар, һыт толор, һыт толор буолартан киһи төбөтө да ыаддьан барар. Онон киһи өрүү хамсана сылдьыахтаах, олох чик курдук сылдьыахтаах диэн этэллэр. Сэ, онон билигин эн өскөтүн таах ыппыт эбит буоллахха, эбэтэр көннөрү оо дьутуугунабын диэн олорор эбит буоллахха, тура биэр уонна биһигини кытары тэбис-тэҥэ сэрээкэлээ. Үтүө сырдынан болуктун күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү зарядкабытыгар биһиэхэ наада буолуоҕа мээчик уонна сытарбытыгар сымнаҕас коврик. Бастакы упражнениебыт буолар выпадтар. Уҥа тахтыттан саҕалыыбыт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Так, кэлэр упражнениебыт тааспыт упражнениета буолар. Бастаан уҥа өттүгэр биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Кэлэр упражнениебыт тиэрэ түһэбит, онтон умса түһэбит. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Билиҥҥи упражнениебытын выпадтар оҥоробут, эрээри билигин уже олорон эрэ. Уҥа атахпыттан саҕалыыбыт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Умса түһэбит. Биир, икки, үс, түөрт. Билиҥҥи упражнениебытыгар мяч ылабыт, атахпыт иккэрдигэр ууран баран күүскэ тутабыт уонна свечка оҥоробут. Биир, икки, үс, түөрт. Манан биһиги зарядкабыт бүттэ. Бэйэм этиэхпин баҕарабын чөл олоҕу тутуһуҥ, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ манна илдьиттэр кэлэллэр сөп. Мин ыйытыылаахпын диэбит, икки боппуруостаахпын диэбит. Бастакыннан Туймаада ыһыаҕын туһунан ханна да хаҥарбаттар дии. Буолар дуу, суох дуу диэбиттэр. Буолар буоллаҕына хаһан хайдах ыытылларый диэн ыыталлар. Маныаха болотон мин билэрбинэн бу ыһыах дистанционно онлайн буолар диэн бу бэҕэһээ бирикээс таххыбыт этэ. Гея Блачик наһаа барсар бэйэҕэр диэбиттэр хата баһыыба. Гороскобу наһаа итэҕэйбэппин, аанньа аахпаппын да быһылаах. Баҕар онтон буолуо. Ол эрэн киһи төрөөбүт ыйыгар, сылыгар наһаа майгынныыр эбит диэн этэллэр. Гороскобу итэҕэйэн бөҕө буоллаҕайы. Ити гороскобу үчүгэйин иһиттэхпинэ хайда эрэ барыта табыллан иһэр курдук буолар, настроениялаах буолабын диэбиттэр. Аһаа. Ити курдук таһанааларгытын эһиги эмиэ хуруйан иһин гороскопка эһиги төһө итэҕэйэҕит. Инник били һылларынан буоллун, ыйдарынан буоллун, бэлиэлэринэн буоллун, барытын инник хуруйан иһээччилэр. Диэхидэрэ хөп түбэһэр курдук дии саныыбын. Мин бүгүн туох эрэ үөрүүлээх онон кэлиэ диэтэҕинэ үөрүүлээх онон төһө даҕаны отто маннык үбү билигин тиийэн кэлбэтэр баҕар хас да күнүнэн буолуон сөп баҕар киэһэлик эмиэ тиийэн кэлиэн сөп онон оттон киһи туохха барытыгар үчүгэйгэ эрэллээх итэҕэллээх буолуохтаах Түөрт сылга биирдэ буолар Манчаары Баһылай аатынан Саха Олимпийскай оонньуулар аҕыйах кэминэн Горнай улууһугар тэриллиэҕэ. Манчаары оонньуулара саха норуотугар туох сүдү суолталааҕын Добун Иванов кэлэр сюжетка сырдатыаҕа. Түөрт сылга биирдэ буолар Манчаары Баһылай аатынан норуокка биллэринэн Саха Олимпийскай оонньуулара буолара баара-суоҕа ыйтан ордук эрэ хаалла. Манчаары оонньуулара саха норуотугар туох суолталааҕын, туох санааттан айыллыбытын, тэриллибитин туһунан биһиэхэ бүгүн сырдатыаҕа Манчаары оонньууларын төрүттээччитэ Афанасий Егорович. Оттон Манчаары оонньуулара мин Ураһай уопсастыбаҕа, тыа Ураһай уопсастыбатыгар 9 сыл үлэлээбитим. Уонна куруук толкуйдуур этим. Дьэ күрэхтэһии бөҕөнү тэрийэбит классическай көрүҥнэргэ. Ол гынан баран ити саха чыпчал оонньуулара. Манчаары туохха саха туон дьиҥнээх былыр-былыргыттан ити кылыытын, ыстаҥатын, куобаҕын, мас тардыһыытын, сүүрүүтүн, оҕунан ытыытын иһин олох туспа ыспартыйаада курдук тэрийэ санааламмытым. Онон аҕыйах ахсааннаах саха норуотун аатырдар инниттэн уонна бу чыпчал оонньуулары аан дойдуга Россияҕа таһаарар инниттэн дьэ сайыннарар туһунан оннук толкуй кэлбитэ биһиэхэ. Ол гынан баран толкуйдааппыт улуу киһи аатын биһи булуохтаахпыт диэн. Кини бирииһигэр ыытар буоллахпытына ыччаттар тардыһыылар улахан буолуо диэн. Онтон оттон ким Дыгын диир, ким Байаҕатта Бэт Хара диир, ким Мучардаан диир, ким Күүстээх Махайда диир, ким Манчаары диир. Онтон биир ый буолан баран туохтаабыппыт, түмүктээбиппит. Онтон чэ Манчаары иэҕиллибиппит. Манчаары Баһылай алыс ытыытын, хотуутун, күүһүн-уоҕун уонна учуонайдары кытта эбээстэспитим. Ол учуонайдар буоллаҕына кинигэ да таһаарбыттар, ыстатыйа бөҕөнү хоруйбуттар. Уонна бары этэллэр, Улуу Манчаары билигин тэрийдэххитинэ ордук буолуо диэн. Оннуттан ити Манчаары спартиадатын тэрийэн тутуу бөҕөнү ыыталлар. Кэнники ити правительство халаатта өйүүр. Буолар сиригэр олох спортивнай дыбарыастар тутуллаллар, стадионнар тутуллаллар. Ону улахан хамсааһын буолла. Ону ити Олимпийскай, Саха Олимпийскай оонньуулара дииллэрэ кырдьык даҕаны сөп курдук. Онон мин үрдээн долгуйабын, үөрэбин. Аҕабын сэттис хаарым түһүөҕэ быйыл. Окунума дьэ саамай үчүгэй проегы тутуспут эбиппит. Саха норуота бэйэтин оонньуутун таһаарда диибин. Сахалартан туох да үрдээх бастыҥ спортсменнар үүннүлэр диэн үөрэбин. Россия, Европа, аан дойду үс сүүстэн тахха саха бастыҥ спортсменнара чемпион уонна призер буоллулар. Ол туох да өйдөөх көрдөрүү. Горнай ыытыллар спартакиада үрдүк таһымҥа барыаҕа диэн мин сүрдээн эрэллээхпин. 21 сылга 21 Манчаары оонньуута Саха Олимпиадатынан ааттанар күрэхпит аарыма тайах кыыллаах, баай хара тыалаах Горнай улууһугар үрдүк таһымнаахтык тэриллиэ диэн бигэ эрэллээхпит. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги тэттик сонуннарга киирэбит. Бүгүҥҥү сонуннарбыт саҥа технологияны кытта сибээстээхтэр. Дьон олоҕун тупсарарга айыллыбыт маллары-саллары эһиэхэ анаан билигин билиһиннэри. Дааска аныгы кэм салгын ачыкыта. Бу ачыкы тонировкатын араас режимҥа уларытыахха сөп. Электрохромнай технология көмөтүнэн сөкүүндэни да кыайбат бириэмэҕэ уларытан иһиэххэ сөп. Сырдыга нуултан 100 бырыһыаҥҥа диэри уларыйар кыахтаах. Ачыкыны мобильнай сыһыарыы нөҥүө эбэтэр ачыкы дужкатыгар баар кнопканан салайаҕыт. Бу иннинэ даст ачыкы микрофоннааҕа музыканы телефон тыаһын да истиэххэ сөп этэ. Австрия инженердара көрбөт дьон атаҕын таҥаһыгар анал датчиктары оҥордулар. Бу ультразвуковой датчиктар киһиэхэ суолугар мэһэй баарын хэрэтэллэр эбит. БК микрокомпьютер мэһэй төһө ыраах баарын суоттуур уонна киһиэхэ вибрациянан биллэрэр. Төһөннөн мэһэй чугаһыыр да вибрация күүһүрэр. Бу маннык датчигы хайа баҕарар атах таҥаһыгар иилиэххэ сөп. Билигин датчик сыаната 3840 доллар эбэтэр биһиги харчыбытынан быһа холоон 280 тыһыынча холкуобай эбит. Дьэ араас өйдөөх пылесостар бааллар. Финляндияҕа Тромби диэн уулуссаны хомуйар улахан кыамталаах пылесоска тыас оҥороллор. Пылесос толору автономнай, тыаһа-ууһа суох уонна тулалыыр эйгэҕэ буортута суох, туох да хоромньуну аҕалбат. Атын хомуйар массыыналардааҕар 85 бырыһыанынан аҕыйах уоту сиир. Уулуссаҕа бэйэтэ дьону, мэһэйдэри тумнар кыахтаах. Финляндия киинигэр Хельсингигэ тиэһи оператор көмөтүнэн ааспыт. Инникитин боруобарт уулуссалары түүнүн хомуйуоҕа диэн этэллэр. Онон финнэр боруобаттарын сотору толору туһанар баҕалаахтар. Ити курдук биһиги тэттик сонуннары көрдүбүт. Салгыы, төһө да уһук хоту олордорбут кыһыннары оҕуруот аһын сиир биһиги дьоллоохпут. Ону ааһан сатабыллаах дьон араас үүнээйини, отону дэлэгэйдик үүннэрэр буолла. Кэнники сылларга дьон-сэргэ клубниканы сөбүлээн олордор. Бу клубниканы отоннору үүннэрини бэйэ дьыалатын оҥостон баһаам аһы ылар баҕалаахтар. Биир оннук ыалынан Ксенофонтовтар дьиэ кэргэн буолаллар. Бэйэн астынаҕын олох хөбүлүүр дууһан хатар үлэтин буоллун. Наһаа үчүгэй олох олох тахха туруохпун баҕайым күнү да баһыйдьахпын Ну бириэмэм аҕыйах оҕус это кыра оҕобор няня көрөөччү буоламмын абыранным. Марианна Ксенофонтова биэс оҕо ийэтэ. 2019 сыллаахха үлэтиттэн уурайан бэйэ клубникатын үүннэриинэн дьарыктанан саҕалаабыта. Центр занятости тоххо турбутум уочаракка. Олор миигин бизнес-школаҕа предпринимательство туһугар үөрэтэ ыыппыттара куоракка IT-паркаҕа. Онно үөрэнэ сылдьаммын бу агростартап диэн проект баарын билэммин бизнес-план суруйбутум. 2019 сыл бүтүүтэ граны ылбыта. Кэргэнинээн Александрдыын физико-техническэй үөрэхтээхтэр онон оҕуруокка улахан сыһыана суох дьон баҕа санааларын хоту бу эйгэҕэ түһүнэн кэбиспиттэрэ. Саамай сүрүнэ баҕа санаа наада диэн этэллэр. Кыратык сыыһалардаах этибит. Бастакы потокка ылбатахпыт. Ону оннук ой хатаммата иннин бырахпаккын, ону сыыһаларгын баран көннөрөҕүн, дьону кытта хэлэһэҕин, кэпсэтэҕин, барыта хатанар өччөҕүнэ. Бу бастакы олордуубут эмиэ өлбүтэ, хомуйбуппут, конечно. Но сыыһабытын уже билбиппит, маннык кынымыхха наада, маннык ылымыхха наада. Наоборот, опыттанан иһэҕин. Үчүгэй баҕайы. Теплица кыһыннары үлэлиир. Көрөргүт курдук барыта механизм, өйдөөх теплица кэриэтэ. Онон бэйэтэ кыраадыһын талар, салгын сиигин хонтуруоллуур. Көрдөхпүнэ ол бартан целый механизм дии. Ини бартан YouTube. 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 Фото ну манна бааллар. Онон жүттэн хайаан оҥорбуппут. Тэди бэбит дьөлөн хайаан. Почти хайаны быһа. Декабрь гыллы оҥорбуппут почти. Онно бидде келербиппит. Артан то простой примитивный хаус тохтарынан оҥорто хатыбыт ол. Таймерда розеткалар тохтар деген деп курдук. Чөшө гына өйдүүрүн иин гына оҥоро хатыбын. Наһаа ыарахан буолбатах гына хатыбын даҕаны пока. Опыт бэйэтэ автоматически холбонор, арахсар, бу увлажнениебыт эмиэ бэйэтэ маннык датчиктаах. Наһаа үөһэ таҕыстаҕына арахсар, түһээри гыннаҕына холбоон биэрэр. Аны растворбутун оннук оҥоруохпутун баҕарабыт, ол кэнэ сыаната ыарахан оҕус, ол иһин пока хатаммакка сылдьар. Бу эмиэ кислород бэрдэрээһинэйин барыта, вентиляция оннук эмиэ автоматически арахсар холбонор бириэмэни. Биир ук бастакы сылыгар 200-300 грамм үүнүөҕү биэрэр, кэлэр сылыгар элбиэхтээх диэн күүтэр. Теплицаларын күргүөмүнэн бэрийэллэр, хас биирдии оҕо бэйэтэ туспа эбээһинэстээх. Мин уу кутааччым Оҕуксуурга уонна дьүдьэннэргэ сыыс үргээччим, апыляйдааччым, куһаҕан сибирдэхти турааччым, оҕурсуу, помидор, клубниканы хомуйааччым. Хайдах билэҕин буспуту нигин клубниканы? Клубника мягкай соҕус буолбатаҕына кыһыл, оттон оҕурсуу улаханынан. Мамарын теплицаны оҕорон саҕалаабыта буорун таспыппыт, сыыстарын үгүүбүн, ууктабын. Дьон кэлэн бэйэтэ хомуйан ыларын сөбүлүүр эбит, Инстаграм нөҥүө истиһэн кэлэллэр диир. Бастаан саҕалыахтарын иннинэ ырыынагы сиһилии үөрэппит буоланнар хаалан хаалар клубника суох тута былдьаһыгынан кэриэтэ барар. Өссө өссө теплица тутубут киһи. Объема кыракый эбит дии санаатыбыт. Хайдах эрэ дии санаатым бээ. Хелай ол хас эми киһини туунан агростартаабын албы пуламут эби икки киһи баабыахтаах түлэһит. Онно ханнастырга короче объема кыракый хоҕуспахлаах дии санаатым. Өссө улахан теплица тутубут киһи диэн баҕа санаа бар. Ксенофондовтар курдук тыа хаһаайыстыбатыгар кылааттарын киллэрэр элбэх оҕолоох холобур буолар бастыҥ дьиэ кэргэн үксүү туралларыгар баҕарыахха. Аламай күн сыламынан Сахам сирэ. Бүгүн мин эһиэхэ аҕыйах мүнүүтэ иһигэр быаннан хайдах кашпо оҥоруохха сөбүн көрдөрүөҕүм. Бу курдук модьу таҕа сабы үс миэтэрэ гына кырыйан түөрт гына быһабыт. Онтон ким тимир төкүнүккэ, ким мин курдук дьиэҕэ баар борбулуохаҕа маннык иилэн кэбиһэбит. Ол кэннэ ыйыырга кэтэрдиэххитин сөп. Оттон мин бу курдук остуолларым икки ардыгар кыбытан кэбистим. Уонна маннык наардыы кичигирэтэн баран хараххытынан көрөн бу манан буолуо диэбит сиргитинэн маннык баайан кээһэҕит. Ол курдук хас биирдии түөрт саппытын барытын. Онтон кашпоҕут төһө улаханынан көрөн бу курдук алларааҥҥы өттүгүтүн эмиэ баарыаҥҥы курдук баайаҕыт. Дьэ ол кэннэ саамай түгэҕин маннык баайан кэбиһэбит. Бүттэҕэ ол, биэс да мүнүүтэ буолбатыбыт. Бу курдук кэрэни бэйэҕит илиигитинэн оҥорон, дьиэҕитин тупсара туруҥ. Эһиэхэ манна оҥорон көрдөрдүм мин, Марианна Ефремова. Ити курдук эһиги тускутугар туһанаарыҥ, биһиги каналбытыттан элбэҕи билиэххит. Аны туран 11 чааска бүгүн тиэргэн биэриини көрөргүтүн умнумаҥ. Оҕуруоту хайдах сөпкө олордорго, уоҕурдууну хайдах ыытарга барыта олох наадалаах сүбэлэр барытын эһиэхэ биһиги билиһиннэрэ, көрдөрө, кэпсии турабыт. 11 чааска хурунан кэбиһиҥ олох тиэргэн биэриини көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. Манна хуруйаллар гороскоп саамай хөп диэн эппитэ нумеролог диэбитэ. НВК-ҕа санаан да көрдөххө мөлүйүөнүнэн сылларга чучуллан өйдөөх дьон халаан сулустарынан толкуйдаан оҥорбуттара диэн ыыталлар. Чэ күндү көрөөччүлэрбит, көрсүөххэ диэри этэҥҥэ сылдьыҥ, доруобуйаны! Саппах үрбэт халлааны сардаҥаннан толорор Күлүгүрбүт халлааны күлүк мичик оҥорор күнү күнү таптыыбын күнү таптыыбын Күнү таптыр буоламмын, күннээх сана миэхэ бар. Күнү таптыр буоламмын, күстээх буолуом атастар. Күнү, күнү таптыыбын, күнү таптыыбын. Күнү таптыр буоламмын, күммүн кытта сылдьыаҕым.